Leḥbab d imdukal, anda ma tellam, azul, ansuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt, s lferḥ d ameqqran am yal tikkelt, nekcem merra s ixxamen-nwen, nessaram deg waṭas yid-wen ad teqqimem yid-neɣ, ad nesɛeddi lwaḥid tignatin igerrzen akked inaẓuren i wen-textar terbaɛt n Tirga Ufennan i wass-agi, d inaẓuren i tḥemmlem, d inaẓuren i tuɣem tannumi, tettwalim-ten ama di tmeɣriwin-nwen, ama deg waṭas n lisan daɣen, ttwassnen s waṭas n tezlatin i nḥemmel merra. Daɣen d sin inaẓuren i d-yebdan tirga-nsen deg iseggasen n 90, u d tirga i iḍulen, u d tirga i d-yebdan akken i d-nniɣ deg iseggasen n 90 ar ass-a. Sin inaẓuren usan-aɣ-d si temdint n Yemma Guraya, si Bgayet, Bgayet d tamdint i nḥemmel merra. S lferḥ d ameqqran, ad s-nini azul, ansuf yis-k i Ferḥat Ḥemdi ɣer Tirga Ufennan. Si Selwana di Semɛun, akka d-nelḥut ddac ddac, alamma d taddart n Fniya i d-yezgan di Tmeẓrit, dima akken i d-nniɣ di temdint n Bgayet, s lferḥ d ameqqran, ad s-nini daɣen azul d aḥmayan i Bubker. Ansuf yis-wen i tikkelt nniḍen ɣer Tirga Ufennan, neẓra deg waṭas yid-wen i tḥemmlem tadwilt-nneɣ u tettraǧum-tt s ccuq yal ass n lǧemɛa. Akka i d-nniɣ, tadwilt-nneɣ dima i lmend-nwen, d tadwilt-nwen. Nettextiri dima i wakken inaẓuren neɣ inebgawen neɣ ifennanen ay ilin yid-neɣ, d ifennanen i tcedham, i tḥemmlem, i tmennam, i ɣ-tceggɛem ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook i wakken ad ten-twalim yid-neɣ di Tirga Ufennan. S lferḥ d ameqqran i tikkelt nniḍen ad s-iniɣ azul i Ferḥat Ḥemdi, Ccix Ferḥat. Azul, Massa, ça fait plaisir, ɛṭikum ṣṣaḥa ɣef leɛreḍ-agi ad tɛerḍem. Donc, Tirga Ufennan-agi aṭas agi nettwali, teɛjeb-aɣ, yeɛni c'est bien le concept, ma sha Allah, ɛṭikum ṣṣaḥa pour le travail que vous faites. Donc, ass-agi, on dit ɛṭikum ṣṣaḥa mi ɣ-d-tefkam l'occasion, on va s'exprimer. Un espace anda ɣ-ẓren akk les fans-nwen, aywa, wigad i ɣ-iḥemmlen, ɣas wigad ur ɣ-iḥemmlen ara, balak ad uɣalen ɣ-ḥemmlen, akka. Ah oui, d awal lɛali. Wigad ad d-découvrin aussi, peut-être ur ssinen ara. Donc, aql-aɣ nusa-d si Bgayet, newwi-awen-d isufar n ccna. J'espère ad tili di lebɣi-nwen akkit, ad nili fessusit f widak i ɣ-d-ittwalin. Ncallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bubker, azul, mreḥba yes-k ar Tirga Ufennan. Azul fell-am a Suhila, ça fait un grand plaisir pour moi mi d-tɛerḍem tadwilt-agi Tirga Ufennan. S-iniɣ azul i l'orchestre, azul i wid i ɣ-d-ittwalin akkit. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ula d nekk ad s-iniɣ azul i l'orchestre-nneɣ, l'orchestre n Tirga Ufennan, le sonoriste-nneɣ. Akken i d-nniɣ, ass-agi, bla ccek, tadwilt-nneɣ ad wen-tt-nehdu merra i kunwi i ɣ-iḥemmlen, i kunwi i ɣ-yettraǧun, akken i d-nniɣ, tadwilt-nneɣ ass-a, Ferḥat yakk d Bubker, xtaren-awen-d aṭas n tezlatin, ur ttẓappit ara, qqimet yid-neɣ alammi d taggara, xaṭer ḥala Tirga Ufennan i yi-tettafem iman-nwen, u d Tirga Ufennan i wen-ittekksen lxiq ɣef wulawen-nwen. Ccix Ferḥat, ass-agi, tadwilt-nneɣ ad tt-nehdu beddemma merra imezdaɣ n Bgayet, si Tezmalt alamma d Adekkar, normalement akka. Neɣ ala? Aywa, Yurar, bien sûr, sans oublier aussi la ville, alamma d adrar n Yemma Guraya. Alamma d adrar n Yemma Guraya. Ɣas ɛeddi-d ɣer Ccerfa, Tubiret, jbed akkin. Aywa. Ama d Xerraṭa, Semɛun. Bien sûr. Akka tt-nehdu merra i widak i iḥemmlen Tirga Ufennan. Ccix Ferḥat, ad d-nezwir yis-k. Allah ibarek, kif kif, yeɛni sin yid-wen deg iseggasen n 90 i d-tebdam tirga-nwen, imi aql-aken-id di Tirga Ufennan, yal yiwen deg-wen ad ɣ-d-yeḥku kan akka un petit résumé ɣef tirga-ines, syin akkin ad nruḥ ar tezlatin. Bon, Camini, akken i tt-nid targit lfen, meḥsub, asmi telliḍ meẓẓiyeḍ. Ah, akken meẓẓiyeḍ. Tesɛiḍ deg uxxam-nwen akka wid i d-tufiḍ, Cam-d-iniɣ, nekki wigad i d-icfan, bon, mon père, ad t-irḥem Rebbi, baba, ad t-irḥem Rebbi, c'était pas un chanteur professionnel, mais ɣer-nas Ccix Aɛrab, ad t-irḥem Rebbi, ɛfu fell-as, yessen ad icewweq. Yettcewwiq. Yessen ad icewweq, bon, il a raté sa vocation de chanteur parce que ur s-tefki ara tegnit, mais c'est quelqu'un qui a une très, très forte voix, ma d-icewweq, yettḥibbi ad yestexber beaucoup plus. Terfdeḍ cwiṭ acewwiq n baba-k, mais bien sûr, cfiɣ netta d amecṭuḥ yezzuzun-aɣ s deffir lkanun, akken ki kkreɣ di taddart-iw, Selwana, donc, Selwana. Selwana, deg tɣiwant n Semɛun Iẓnayen, voilà, du côté d'Amizur. Donc, aṭas i d, d netta i, ccɣel, d ayen i ssaleɣ asmi lliɣ d amecṭuḥ, d azuzen-nni, rnu-yas icewwiqen n dduḥ n temɣart, ad tt-yerḥem Rebbi, daɣen tettcewwiq. D'ailleurs, texdem-iyi-d même asefru récemment kan, xedmeɣ-t deg l'album. Netteddu akka deg ṭumubil, nhedder, nettqeṣṣir, nekki je suis très proche ɣer temɣart, ad tt-yerḥem Rebbi, tḥemmel-iyi bezzaf, qerbeɣ mliḥ ar ɣur-s. Donc, tenna-yi-d, nekk yufa lḥal, j'étais en studio, mar-nni lwaḥid Farid Yamani akked Zinu Qendur, tenna-yi-d ad k-d-rnuɣ, tenna-yi-d yella yiwen usefru, tenna-yi-d, nniɣ-as ḥbes a yemma, wa ad t-enregistriɣ, ad t-sedduɣ di l'album. Apparemment, c'est du patrimoine, mais d asefru yelhan. Teqqar-as, ca yelha yemma Guraya, a timɛessit ɣef lebḥer. A kra yellan d ṣṣellaḥ. Ssuq n lxir ad yeɛmer. Ncallah. Asɣar yellan d ilili, plutôt, taɣrast yellan d lxali. Ass-yadi lqem-tt d, yerret-as tizizwa ad teɛmer, asɣar rẓayen am lili, ass-yadi lqem-tt d ttmer. Ad s-yeɛfu Rebbi. Donc, yufa-tt-id lḥal, c'est une chanson en studio, xedmeɣ-tt, nekki xedmeɣ-as Ṣalḥin Lawliya, dɛut ad tekfu ccedda. Donc, amecwar-inu, grâce, tzemreḍ ad d-tiniḍ grâce ɣer imawlan-iw, ufiɣ-d deg uxxam un tourne-disque. Tourne-disque akken d amecṭuḥ. J'ai appris beaucoup, Ṭaleb Rabeḥ, ad s-yeɛfu Rebbi, Dda Sliman, siwa lecyux i tsemma, tfehmeḍ. Un peu de tout, donc, voilà, cwiya, cwiya, nebda-d akka deg lakul, nesdendun akka cwiya. Di lycée? Di lycée, voilà. Umbeɛd, di la résidence, Terga Uzemmur, c'était le déclic. La résidence, bah, c'était les meilleurs moments, ɛla kulli ḥal. Il y avait des amis, Tizi Ouzou, de Bouira, de partout, akk Leqbayel, on nettqeṣṣir, nettɣenni, imunḍulen deg texxamt ar tayeḍ. Voilà, c'était vraiment là où, dinna i vraiment i commenciɣ, voilà, commenciɣ à peu près, yettṛasi-d ubrid akka cwiya. Yettban-ak-d ubrid. Voilà, donc, en 2007, akka, à partir, mbeɛd mi ttaliɣ sur scène, et cetera, akka, tusa-yi-d une idée, il fallait faire quelque chose pour présenter d acu txeddmeḍ. J'ai fait quelques trucs, akken comme je suis pas fort vraiment dans la composition, deg lweqt-nni ur ttcomposiɣ, et cetera. J'ai fait quelques reprises et quelques adaptations. Tella yelli-s n Bab Lwad qui a fait un petit, un grand succès. Yelli-s n Bab Lwad, allen-is d azemmur yeṣfan. Yenna-yi-d win deg studio, waqila kayna waḥda f Bab Lwad. Amin Rebbi. Juste commencé à le témoigner, walu, c'est pas ma chanson, c'est une reprise. Xedmeɣ daɣen une adaptation, Sami. Yecna-tt daɣen Mexlufi. Yecna-tt Mexlufi, lwaḥid Saɛid Muḥemmed, voilà. Xedmeɣ daɣen une adaptation, Sami Lǧazayr, ad t-yerḥem Rebbi, ẓriɣ zzin ur ẓriɣ, lexyal-is yezdeɣ lecfar. Donc, à partir de là, mbeɛd, rniɣ-d le deuxième, troisième, tura prochainement, inchallah, inchallah. Deux albums i d-itteddun. Tadwilt, c'est bon, yewweḍ-d les projets. La tâche i teṭṭfeḍ. Akka, voilà. Voilà, c'est pas un résumé, ur d-xdimeɣ ara résumé, sṭuqteɣ awal. Ok, ça. Nɛam a Bubker? Nɛam, am lxir. Keččini ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ula d kečč ɣef tirga-inek, amek i d-bdant, ansi i d-bdant, ha-t-an wi d afennan i d-tufiḍ ula d kečč i tḥemmleḍ, s yis ahat i tebdiḍ ccna ula d keččini. Bon, kif kif d baba. Baba, c'est un musicien, ilɛeb mandol. Dɣa tufiḍ-tt-id deg uxxam kečč? Nekk ufiɣ-tt-id, ufiɣ-d baba déjà, tsemma ixeddem les galas, akka, mi yesɛa les albums. Juste, c'est des galas kan akka. Isem-is baba-k, Lhadi i s-qqaren. Lhadi, nessawaḍ-as sslam d aḥmayan. Sslam-is. Bon, chaque ma d-yeqqel deg lxedma, après iḥemmel ad iruḥ ad ipici. Bgayet, ṣḥab Bgayet. Tsemma deg wasif iḥemmel ad iruḥ ad ipici din, yettawi la mandole did-s. Umbeɛd, ttedduɣ akka did-s, akken d amecṭuḥ, 12 n sna akkenni. Après, yenna-yi-d ad k-sḥefḍeɣ la mandole. Après, commencé yesseḥfaḍ-iyi, d acu yettnirvi ciṭuḥ, yettɛeyyiḍ-d fell-i. Ur ḥemmleɣ ara ma yettɛeyyiḍ fell-i. Yettɛeyyiḍ fell-i. Il commence la chanson n Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Rebbi, inchallah. Après, ḥefḍeɣ juste la chanson yettɛeyyiḍ fell-i, ki kerheɣ. Après, ccɣel, kul ma ad iruḥ, ad as-d-ini, ad tedduḍ did-i, teddu ara did-s. Dayen. Teddu ara did-s. Tceɛfeḍ. Ah, ceɛfeɣ. C'est bon, kerheɣ, ma d-iɛeyyeḍ tma fell-i, ur ḥeffḍeɣ ara akkenni. Ilaq lɛebd ad iyi-d-isehlen bac ad ḥeffḍeɣ. S leɛqel, akka. Ak iruḥ kan s ttawil. Voilà. Après, llan deg taddart-iw, llan d imdukal-iw, ḥeffḍen le mandol, ḥeffḍen, même tranquille, bien, mezgeɣ-d bien did-sen. Nettruḥ yakan gar un groupe akka-ya. Seddaw nettxerruḍ kan akka, nettqeṣṣir bien akkit. Sma tt-yesḥefḍen la mandole, qqaren-as Ḥemza Bucan, ssiwḍeɣ sslam. Nettsellim fell-as, Ḥemza Bucan. Netta yesḥefḍen la mandole, tettawi lxir-is, yesḥefḍeɣ l'instrument mandole. Après, cwiya, cwiya, ɛerḍeɣ kan, ilaq ad kecmeɣ studio. Malgré xuṣṣeɣ cwiya, zit studio, ki meẓẓiyeɣ imir-nni. I baba-k mi yesla belli atan teggḍeḍ, kan ad tkecmeḍ ɣer studio? Yefreḥ? Ɣlay, ɣlay, ur zemreɣ ara, deg lmument ur zemreɣ ara, mais lḥemdulillah, llan les amis-inu iɛawnen. En plus, nekki, ccɣel, lliɣ qqareɣ deg lycée imir-nni, première année deg lycée. Rgulaɣ deg lakul, rgulaɣ deg lakul, ttruḥeɣ s registriɣ. Baba-k ur iɛeggeḍ ara fell-ak? Wallah lɛaḍim. Yesserwa-yak-ten. Deg lycée, juste ad ṛuḥeɣ bac ad d-fken billet, ad d-qqaren, anda tettruḥ, tettqam-iyi 10 jours, tettqam-iyi, ur ttḥiṭ ara ttɣaḍ. Après, ttruḥeɣ d Tizi Wezzu, studio RS, ttǧileɣ dinna. Yiwen wass kan ad surveillant général, yenna-as anda l'album yettprépari. Ifhem-iyi-d, beɛni iqeddem-d baba-k. Après, waḥed baba normal, yeɛni. Ki, deg lmument ḥebseɣ deg collège. Après, kemmleɣ. Baba-k yeẓra belli atan tebdiḍ ula d keččini ɣer ccna et tout. Yeẓra, yeẓra, ttruḥeɣ ɣer studio. Après la fin 2011, 2012, yeṭṭef-iyi-d deg lycée, fukeɣ l'album-iw. Après, le premier trimestre, ḥebseɣ deg lakul, ruḥeɣ. Tebɛeḍ ccna. Ruḥ ad qelbeɣ l'éditeur bac ad ssufɣeɣ l'album-ayen-inu. Malgré yuɛer lḥal, premier album yuɛer lḥal bac ad tafeḍ un éditeur, producteur, ad kem-id-en charge, d ṣṣeḥ. Qlil, qlil bac ad tafeḍ. Parce que ur ttwassneɣ ara, mazal ur ssinen ara. Meẓẓiyeḍ. Meẓẓiyeɣ imir-nni, meẓẓiyeɣ. Mais lḥemdulillah, ɛli-d Rebbi ttawil, malgré le premier album, ccɣel yeffeɣ, meɛna ur nǧiḥ ara. C'est normal, c'est normal. L'album amezwaru, aṭas umi ur yettenǧaḥ ara. Yuɛer, yuɛer deg le côté succès, deg le côté d'argent, yuɛer bac ad tjemɛeḍ deg le moment en 2012, bac ad tjemɛeḍ 16 millions, 15 millions, yuɛer bac ad tjemɛeḍ. Telliḍ meẓẓiyeḍ, teqqareḍ di lycée, ansi ara k-d-kkent? Qqareɣ, ttwaɛnu qqareɣ, ttruḥeɣ xeddmeɣ, ttwaɛnu, bac ad jemɛeɣ kan. Tsemma le rêve n dayla bac ad ssufɣeɣ l'album. Bac ad waliɣ iman-iw, ad tawḍeḍ ɣer tirga-inek. Bac ad waliɣ iman-iw, ad ssufɣeɣ des chansons arrangées, bac ad waliɣ iman-iw, zeɛma les capacités n dayla. Inek. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dɣa ad tt-id-neḥbes da. Akka nruḥ ad nsel tizlit tamezwarut sɣur Ccix Ferḥat, Lḥebs n tirga, di lxaṭer-nwen merra, qqimet yid-neɣ. Yid-k ay ul-iw nettɣiḍ, medlent fell-aɣ tewwura, di lḥebs n tirga i terriḍ, ɣur-k i llant tsura, tasa-w turew-d asemmiḍ, xas akka s tmes-ik nerɣa, ur iban d azal neɣ d iḍ, fell-aɣ tuga-d tefrara. Nekk yid-k ay ul-iw nettɣiḍ, medlent fell-aɣ tewwura, di lḥebs n tirga i terriḍ, ɣur-k i llant tsura, tasa-w turew-d asemmiḍ, xas akka s tmes-ik nerɣa, ur iban d azal neɣ d iḍ, fell-aɣ tuga-d tefrara. Ah, ay ul-iw, neɣ ad tegluḍ yes-i. Ah, ay ul-iw, yak ddunit d lfani. Ah, ay ul-iw, neɣ ad tegluḍ yes-i. Ah, ay ul-iw, yak ddunit d lfani. wadif, amzun akken nettwamlek, tudert fell-aɣ d aɣilif. Kečč ay d ssebba n lehlak, deg yiɣes ifsi wadif, amzun akken nettwamlek, tudert fell-aɣ d aɣilif. Nɛewweq ur nufi leslak, am usɣar yeddem wasif. Nɛewweq ur nufi leslak, am usɣar yeddem wasif. Nẓeddem ur iban wamek, ay akken i d-tusa kif kif. Nẓeddem ur iban wamek, ay akken i d-tusa kif kif. Nekk d-k ay ul-iw nettɣiḍ, medlent fell-aɣ tewwura, di lḥebs tirga i terriḍ, ɣur-k llant tsura, tasa-w turew-d asemmiḍ, xas akka s tmes-ik nerɣa, ur iban d azal neɣ d iḍ, fell-aɣ tuga-d tefrara. Ah, ay ul-iw, nnaɣ ad tekluḍ yes-i. Ah, ay ul-iw, yak ddunit d lfani. Ah, ay ul-iw, nnaɣ ad tekluḍ yes-i. Ah, ay ul-iw, yak ddunit d lfani. Tettmenniḍ ayen ur nelli, d wayen akk ttcehwint wallen, tettarguḍ lexrif d cctawi, i unebdu d izeǧǧigen. Tettmenniḍ ayen ur nelli, d wayen akk ttcehwint wallen, tettarguḍ lexrif d cctawi, i unebdu d izeǧǧigen. Tessibɛideḍ tamuɣli, tettafgeḍ bla afriwen. Tessibɛideḍ tamuɣli, tettafgeḍ bla afriwen. Tnefqeḍ-iyi-d nnhati, d nekk i yettxelliṣen. Tnefqeḍ-iyi-d nnhati, d nekk i yettxelliṣen. Nekk d-k ay ul-iw nettɣiḍ, medlent fell-aɣ tewwura, di lḥebs tirga i terriḍ, ɣur-k llant tsura, tasa-w turew-d asemmiḍ, xas akka s tmes-ik nerɣa, ur iban d azal neɣ d iḍ, fell-aɣ tuga-d tefrara. Ah, ay ul-iw, nnaɣ ad tegluḍ yes-i. Ah, ay ul-iw, yak ddunit d lfani. Ah, ay ul-iw, nnaɣ ad tegluḍ yes-i. Ah, ay ul-iw, yak ddunit d lfani. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ferḥat, ɣef tezlit-agi-nni, Lḥebs n tirga. D tizlit n tayri yelhan aṭas, yeččuren d iḥulfan. Tanemmirt, sen-ttnehdu merra wigad i d-yettwalin lawan-a Tirga Ufennan. Tanemmirt, ncallah, ncallah ad sen-teɛǧeb akk i wid i ɣ-d-yettwalin. Je remercie l'orchestre qui a très bien joué, donc ça fait plaisir, voilà. C'est une émotion à partager. Kul isemma-yas lḥebs n tirga, kul yiwen amek ad Ncallah, yal yiwen yettargun tirga-ines ad ffɣent. L'essentiel targit bezzaf, bezzaf, ad k-tɛetteb. Donc, ad tuɣal d lḥebs daɣen bezzaf, ilaq cwiṭ kan. Nettargu kan akken nezmer. Aywa, tinna swaswa. Bubekker, ad nkemmel dima ameslay yid-k, tenniḍ-d le premier album-inek yeffeɣ-d, telliḍ meẓẓiyeḍ maḍi, yuɛer wakken tessawḍeḍ, cwiṭ sya, cwiṭ sya, aḍar da, aḍar di lycée. Tessawḍeḍ tkecmeḍ xas akken, c'est un défi. Tkecmeḍ ɣer studio, txedmeḍ l'album amezwaru, xas akken ur yelḥa ara, meɛna ur tefcileḍ ara. Akka. Kemmleɣ. Obligé ad kemmleɣ. D ayen i tḥemmleḍ. Xas akka ḥebseɣ deg lakul, ilaq ad kemmleɣ. Ad tkemmleḍ kan. Ḥebseɣ deg lycée, ilaq ad kemmleɣ. Yerna deg le moment-nni, l'album-nni i t-id-ssufɣeɣ, ccɣel ur yenǧiḥ ara akkit, découragé cwiya, d ameddakel-iw i d kečč i yuran imeslayen n tezlatin-nni, neɣ la wi k-iɛawnen? D nekk i yuran, nekk i yuran, paroles, musique, nekk i yuran. Après, prépariɣ l'album, wa taqcict la résidence. Mi t-prépariɣ, ketbeɣ paroles, musique, fukkeɣ-t akkit, ixuṣṣ ad ruḥeɣ, juste ad ruḥeɣ au studio ad xedmeɣ. Nekk deg le moment-nni, ccɣel, l'album-nni amenzu, xemmeɣ-t, malgré ur yenǧiḥ ara deg le marché akkit. Tsemma, l'album-nni, taqcict la résidence i ketbeɣ akkit, ddiɣ s-t-fkeɣ i yiwen umeddakel ad t-ixdem. C'est pas vrai. Heyyaɣ-d les textes-nni, nniɣ-as ak-ten-fkeɣ, nniɣ-as dayen, icaṭ-iyi, zemreɣ. Dayen. Iruḥ am akken i tfecleḍ cwiṭ. Tfakt l'album, après truḥ tettḥewwiseḍ f le producteur, yuɛer mliḥ, mliḥ. Les frais n studio, ssedreɛ bac jemɛeɣ-ten-d xedmeɣ, rnu-yas les frais la production. S le double, s 10 iberdan. Surtout ma yella diɣen ur yelḥa ara, d tawaɣit. Ur yelḥa ara, yuɛer, yuɛer ubrid, yuɛer, yuɛer ubrid, yuɛer. Yuɛer akken, toujours, le début, le démarrage yuɛer. Amek almi i s-tgezmeḍ di ṛṛay belli kečč ara yuɣalen ar ustudyu tikkelt nniḍen? Wala, d ameddakel-iw, atan deg Fransa tura. Isem-is? Même, qqaren-as Ḥalim. Ḥalim, slim fell-as. Slim, même slim akk ɣef yiɣriben-nneɣ. Slim-nsen. Même netta ixdem daɣen l'album lwaḥid nxedem akken i deg studio Irat. Ffɣen-d akk lwaḥi, la production, producteur Izem Production, Tizi Uzzu. Ula d netta icennu. Icennu daɣen netta. Mi netta yeḥbes, c'est bon, juste ixdem l'album, iruḥ ɣer Fransa. Dayen. Sma yezweǧ iruḥ ɣer Fransa, c'est bon, yeḥbes direct. Yeḥbes akk aɣenni, même ur yebɣi ara ad d-isuffeɣ. Ibeddel lḥirfa nniḍen. Qqar-iyi-d nekk ad ḥebseɣ, mi kečč ur tḥebbseḍ ara. Twalaḍ, ah? Ini-d ẓriɣ belli kečči sérieuse. Qqar-iyi-d ad tkemmleḍ. Cfiɣ-d akka deg Remḍan akka. Nxim lwaḥi, qqar-iyi-d ma tḥebseḍ, nekk did-k, c'est bon, teqqal ad Dayen. C'est fini. Mbeɛd, ixdem-ak lkuraj. Ixdem-iyi-d lkuraj, ixdem-iyi-d lkuraj, après ruḥeɣ ɣer studio, songeɣ studio, xedmeɣ studio Pro, deg Alger. Dagi, tenniḍ-as ahat ur rbiḥeɣ ara f umezwaru, ad beddleɣ wayeḍ. Mačči rbiḥeɣ, mačči studio neɣ kra. Ruḥeɣ ɣer Hicam, tsima fell-as, l'arrangeur Hicam. Cfiɣ-d akka daɣen, jebḥeɣ-d daɣen iṣurdiyen, sebṭar-as studio-nni, ruḥeɣ. Ruḥeɣ. Ẓriɣ ayɣer imi ɣ-d-tḥekkuḍ akka, bac d amedya diɣen i yilmeẓyen tura, wid i yebɣan ad cnun, xas akken ad feclen tikkelt tamezwarut, yerna akka tḥerṣ fell-ak tegnit, tjemɛeḍ cwiṭ sya, cwiṭ sya, mi tessawḍeḍ i wakken tewwḍeḍ ɣer lebɣi n wul-ik. Dɣa ruḥeɣ akka, ruḥeɣ Hicam. Après, wwḍeɣ ɣur-s, yefka-yi-d rendez-vous, ruḥeɣ ɣur-s studio. Nniɣ-as, voilà, atan d acu sɛiɣ. Ma tqebleḍ ad xedmeɣ, ma tqebleḍ ara dayen. Ad uɣaleɣ ɣer Bgayet. Mi netta, d-iniɣ, jamais ttuɣ lxir-is. Yeṭṭef iṣurdiyen, yerra-yi-d iṣurdiyen, afus-iw, yenna-d axwi ak-ten-rreɣ, ini-k ruḥ ad txedmeḍ. Asmi commencé Timo yesla-yi, yenna-d ad réussite. Yenna-d tesɛiḍ une très belle voix. Ixdem-iyi les arrangements, fukkeɣ taqcict la résidence, taqbaylit taxemrit, les chansons i xedmeɣ. Lḥemdulillah, yeffeɣ-d lmarci, lḥemdulillah, ma d-qqareɣ ara ixdem un grand succès, mais ça va, ixdem, ça va, taqcict la résidence. Texdem succès-ines. Ma taqcict la résidence, asmi tt-id-ssuffɣeɣ en 2013. Ssuffɣeɣ-tt-id, c'est une chanson arrangée. Ssuffɣeɣ-tt-id, texdem cwiya le succès, ma d-qqareɣ ara un grand succès. En 2016, ɛawdeɣ-as deg la compilation. Ah, d'accord. Alammi s-tɛawdeḍ i texdem, ɛawdeɣ-as deg la compilation en 2016, même xedmeɣ des reprises. Taqcict la résidence, xedmeɣ-tt version live. D'accord. Xedmeɣ charme-nni-ines live. Après, xedmeɣ la chanson Muḥ Mamas, mačči n dayla-w. La chanson-nni n yiwen daɣen, d ameddakel-iw daɣen, c'est un chanteur, ixdem-itt. Après, mi s-ɛawdeɣ nekki, texdem un grand succès. Tufa amkan-is. Muḥ Mamas, ɛawdeɣ-as i taqcict la résidence. Taqcict la résidence, deg le moment i s-ɛawdeɣ akkenni version live, teqqel truḥ deg les réseaux sociaux. L'Instagram, Facebook, TikTok, truḥ akk. Aṭas les vues i tesɛa, aṭas, Allah ibarek. Surtout, après, tɛedda deg les émissions, deg la télévision, tɛedda deg les plateaux, tɛedda taqcict la résidence, ɛawden-as. Après, le public, ur yeslan ara, keččmen YouTube, ttḥewwisen. Ttḥewwisen fell-as. Ttḥewwisen ad walan la chanson-nni. Après, c'est des millions de vues, tt-iwalan sur YouTube. Aṭas, aṭas les vues, ḥawli tt-iwalan, ḥawli tt-iwalan. Bla ccek, meṛṛa wid i d-yettwalin Tirga Ufennan bɣan ad s-slen daɣen. Taqcict la résidence. Ad sen-tt-id-awiɣ, ad nruḥ ad s-d-nsel. Ad sen-tt-id-awiɣ di lxaṭer. Ad tt-nɛdu meṛṛa, meṛṛa i wigad, i tigad i iḥemmlen Boubaker akked teqcict la résidence, meṛṛa i teqcicin la résidence. Di lebɣi-nwen meṛṛa, qqimet yid-neɣ ad nuɣal ar ɣur-wen. I teqcict n la résidence. Tebbi-d la licence. Mazal la soutenance. Leḥquba l'alliance. I teqcict n la résidence. Tebbi-d la licence. Mazal la soutenance. Leɛquba l'alliance. Xmus fell-am xmus, ayen i m-d-nniɣ drus. Xmus fell-am xmus, ayen i m-d-nniɣ drus. Gezmen fell-as am lmus, taqcict n la résidence, tebbi-d la licence, mazal la soutenance, leɛquba l'alliance, taqcict n la résidence, tebbi-d la licence, mazal la soutenance, leɛquba, afus alay! Yemma-s tefreḥ deg lḥara, lexbar s mi tesla, teɛreḍ lǧiran merra, teḥḍer-nni timeɣra. Yemma-s tefreḥ deg lḥara, lexbar s mi tesla, teɛreḍ lǧiran merra, teḥḍer-nni timeɣra. Xmus fell-am xmus, ayen i m-d-nniɣ drus. Xmus fell-am xmus, ayen i m-d-nniɣ drus. Gezmen fell-as am lmus, taqcict n la résidence, tebbi-d la licence, mazal la soutenance, leɛquba l'alliance, taqcict n la résidence, tebbi-d la licence, mazal la soutenance. Afus, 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 allez! Taẓawalit ur tesɛi, ger deg lḥif tmara, ferǧet fell-as Rebbi, fuk fell-as lmerta. Taẓawalit ur tesɛi, ger deg lḥif tmara, ferǧet fell-as Rebbi, fuk fell-as lmerta. Xmus fell-am xmus, ayen i m-d-nniɣ drus. Xmus fell-am xmus, ayen i m-d-nniɣ drus. Gezmen fell-as am lmus, taqcict n la résidence, tebbi-d la licence, mazal la soutenance, leɛquba l'alliance, taqcict n la résidence, tebbi-d la licence, mazal la soutenance, leɛquba l'alliance. Asmi tella deg lycée, qqaren-as taqcict lɛali, d aɣ-yiwin diri, d aɣ-yiwin diri. Asmi tella deg lycée, cekkren-tt medden irkulli, qqaren-as taqcict lɛali, d aɣ-yiwin diri. Xmus fell-am xmus, ayen i m-d-nniɣ drus. Xmus fell-am xmus, ayen i m-d-nniɣ drus. Gezmen fell-as am lmus, taqcict n la résidence, tebbi-d la licence, mazal la soutenance, leɛquba l'alliance, taqcict n la résidence, tebbi-d la licence, Mmi-s n l'acide, afus ar tiɣratin, allez. Xmus fell-am xmus. Tizlit-agi dɣa ad tt-nehdu bedma mara i wigad akked tidak i d-yewwin lbak aseggas-agi, ad sen-nini kulci mebruk u leɛquba, ncallah, ɣer la soutenance, syin akkin l'alliance. Akka i tt-id-yenna Bubekar, d ak-d-iniɣ xmus fell-ak a Bubekar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant ɣef tezlit-agi i yexdmen axeṣṣar. Akka Bubekar. Dɣa ad tt-id-nkemmel akken, mbeɛd ad nruḥ ar Ferḥat. Akka, mi texdem le succès, turǧiḍ belli tizlit-agi ad texdem annect-a n succès neɣ ala? Bon, nekki, asmi fukeɣ l'album, fukeɣ, ruḥeɣ ɣer le producteur Mélodie Plus, Meziani Lounis, ttima fell-as. Iɛawen-iyi aṭas, aṭas. Fkiɣ-as l'album, après neɛmel la fiche technique, yenna-yi-d ad nexdem le titre, bac ad nexdem deg la jaquette akked le poster. Nekki xedmeɣ yiwet la chanson, qqareɣ-as Ḥellun lbiban. Isem-is? Ḥellun lbiban. Is-qqareɣ, tma xedmeɣ s teqbaylit n Bouira, taqbaylit n Lezzayer, taqbaylit n Bgayet, taqbaylit n Tizi Uzzu, ccɣel, Sdukleḍ-tt irkelli. Nekki qqareɣ-as ad nexdem la chanson-ayi. Netta yeqqar-iyi taqcict n la résidence ara nexdem. Nekki nniɣ-as taqcict n la résidence, kkes-itt akk, ur tt-nexdem ara akk. Ihu. I s-nniɣ. Wellah ar ak-is-nniɣ, ad tt-xedmeɣ. Ur yi-d-teɛǧib ara, la vérité, xedmeɣ. Nekki mi tt-xedmeɣ, mačči ur yi-d-teɛǧib ara, kerheɣ la chanson-nni. Ccɣel ur zeɛma ad texdem. Après yenna-d ad tt-nexdem. Après nekk qqareɣ-as ad nexdem la chanson-nni. Yedda-yi deg lebɣi, deg le moment, yedda-yi deg lebɣi. Ktib-itt, mais asmi yexdem la jaquette, yexdem taqcict n la résidence. Mi d-yeffeɣ l'album, ufiɣ le titre l'album taqcict n la résidence. Asmi texdem succès, nniɣ-d ana nniɣ-ak-d, ttali xedmen succès. Voilà, da. Atan ihi, après mi xedmeɣ taqcict n la résidence, le public, din i commencé sɛuɣ le public. Après le public, d ayen i d-ssawalen, ama deg téléphone, ama di Facebook, ama deg ubrid, di Facebook, akka. Qqaren-aɣ-d ilaq ad xedmeḍ f lbak daɣen. Ilaq ad xedmeḍ f lbak. C'est pas de problème. Xedmeɣ-tt en 2013, en 2014, xedmeɣ la chanson daɣen, qqareɣ-as Mebruk lbak. Ah oui, d ṣṣeḥ. Qqareɣ-as Mebruk lbak, leɛquba ar tizi-m, ttruḥ ɣer la fac, lḥeṭṭa d ṣṣak, ad rnu la BAC. Ad tt-id-tessegreḍ dima s la BAC. Obligé, obligé, sɛiɣ la pression, obligé ad xedmeɣ Mebruk lbak. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Bubekar, ad nuɣal ar Ferḥat, ad nkemmel, ad nruḥ ar yelli-s n Bab Lwad. Ula d keččini, yelli-s n Bab Lwad, Allah ibarek, tecniḍ, cnan-tt wigad i d-nenna Mexlufi, wiyaḍ nniḍen, daɣen aṭas i s-iɛawden. Mi tecniḍ keččini, tefkiḍ-as yiwen n ṛṛuḥ nniḍen a Ferḥat. Oui, bon, yelli-s n Bab Lwad, nɛam, d asmi sɛiɣ 33 tours akka, lliɣ sella-as, tekcem, ma d-nniɣ, c'est parmi tuɣac akk timezwura i ḥefḍeɣ. Donc c'est une chanson folklorique, ça a un rythme, il tourne bien, isem-is, plutôt les paroles daɣen fessusit, cebḥen aṭas. Donc, nɛam, asmi ttedduɣ ad xedmeɣ l'enregistrement, le premier, bon, j'avais pas de composition akka d aglaw. Donc, tban-iyi-d tinna, yelli-s n Bab Lwad, donc je l'ai, amek am d-iniɣ, tekcem-iyi deg temẓi akka, zemreɣ ad s-fkeɣ ṛṛuḥ. Donc, xedmeɣ-tt akked Zinu Qendur, l'arrangeur, que je salue d'ailleurs. Nefka-yas un truc, un tempo akka, amek am d-iniɣ, ṭṭabeɛ spécial, fait, imar-nni d-iffeɣ le folklore kabyle à la mode, avec les rythmes i d-iffɣen, boîte à rythmes, et cetera. Ça a tourné deg le moment-nni. Telḥa, bon, telḥa. Bon, c'est du, zma, yerna am d-iniɣ, c'est du kabyle original, hein, le rythme akken-nni i ttɣennin deg urar zik-nni, d'ailleurs, tfehmeḍ? Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad s-d-nsel akka ciṭuḥ kan dinna deg umkan-ik. Ad s-d-nsel dinna. Rfed kan lmikru-nni nniḍen. Lmektub, asmi xedmeɣ la chanson-agi en 2007, une année après, si je me rappelle pas, dagi yakan deg umkan-agi, je l'ai chanté en live dagi, dans une émission avec Farid Ben Moussa, émission Ahalil. Ahalil, voilà. Tidet. Atan yekteb Rebbi, nuɣal-d lmadda, maɛlic, 2020, ad s-d-ɛiwdeḍ dagi ɣer ɣur-i di Tirga Ufennan. Allen-is d azemmur yeṣfan, ah, amzun yewweḍ-d ɣer wammas, ah, bḥal ttejra yefsan, ah, teǧǧuǧǧug deg yiḍ deg wass, ah, ma ttaxrent zdat wallen-iw, Zdat wallen-iw, adrim ulac-it ẓriɣ, ulac-it ẓriɣ. Yelli-s n bab lwad, zzin temẓi, fell-am ay ṛwiɣ lemḥan, qebleɣ kulci. Yelli-s n bab lwad, zzin temẓi, fell-am ay ṛwiɣ lemḥan. Ɛemdeɣ kulci. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bravo, tanemmirt tameqqrant. Nniɣ-am, atan nuɣal-d, nessekfel-itt-id, c'est un beau souvenir daya, di Lkalitus, atan necna-tt-id en a cappella. J'espère que ça va apporter de la joie. C'est une chanson qui yesɛan beaucoup de joie, yeɛni, hein. Aṭas, ur d tizlit ur nettmettat ara. Oui, ad d-yeqqimen gar tezlatin n ccna n teqbaylit ara d-yeqqimen i lebda, ama di tmedyazt lqayen akked uẓawan, akken i d-tenniḍ, lfolklor kabyle. Heureusement, d'ailleurs, ǧǧan-aɣ-d wiyaḍ, sinon ulac acu ara nerfed, ǧǧan-aɣ-d quand même aṭas, aṭas n lecɣal. Rẓan-d lsas iṣeḥḥan. Exact. U yernu ad teddem tura un titre, par exemple, n Ccix Lḥesnawi, neɣ, ad yerḥem Rebbi lecyux akk iqdimen, deg le moment, il n'y avait pas de moyens techniques vraiment pour faire, kan dderbuka akkaya, ad s-texdem tura un arrangement, et cetera, tteffɣent-d quand même, c'est des chefs-d'œuvre. Allah, Allah, ay awḥid, a win i ɣ-d-ixedmen. Aywa, donc, taɣect-agi, akken i m-d-nniɣ zgelli, newwi-awen-d isufar. Taɣect-nni tamezwarut, lḥebs n tirga, d nekk i tt-id-issewwen iman-iw. Dagi, la parole, musique, et cetera. Donc, c'était une chanson, le dernier album. Tagi, Allah, Allah, ay awḥid, c'est une chanson d asafar n Aṭnin, yessewwi-t-id yiwen n ccix di Bgayet. Il est connu, yeɛni, normalement, llan wigad i t-yessnen. Il a enregistré zik-nni deg les radios, et cetera. Qqaren-as Ccix Nurdin Celli. Ṣṣawat sslam, mazal, Allah ibarek, mazal ça va. Nettsellim fell-as. Voilà. Donc, amek l'histoire de la chanson, yiwen wass neɣli-d par hasard dans un orchestre deg tmeɣra, uliɣ, j'ai chanté akken un passage, ur nemyussan ara. Mbeɛd, mi fukeɣ, ṣubbeɣ-d, yenna-yi-d vraiment, j'ai entendu ce que tu as fait, yenna-d vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yefka-yi-d tilifun, yefka-yi-d winna, yenna-yi-d dayen tuḥwaǧ-ik, sɛiɣ des chansons, et cetera, ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ des titres, parmi les chansons i yi-ɛeǧben, déjà lliɣ sliɣ-asent, tella tagi, Allah, Allah, ay awḥid. Mbeɛd, par la suite, je l'ai contacté, nniɣ-as a ccix, voilà, voilà ce que tu... Donc, je l'ai enregistré, imir-nni lwaḥid, yelli-s n bab lwad, dans le style, tsemma c'est du kabyle, dans le style algérois cwiya. Ccɣel lḥewzi, en quelque sorte. Temxalaf ɣef yelli-s n bab lwad. Voilà, donc, tsemma, j'ai pas fait l'album akkit d wagi d Ferḥat, Ccix Ferḥat, tḥemmleḍ ad tettuciḍ akk les styles. Tettuciḍ akk les styles, c'est là, presque kullec. Tettafeḍ akk iman-ik deg-sen. Akk deg-sen. Allah ibarek. Bɣiɣ ad ten-id-ṭṭfeɣ akk, umbeɛd, j'arrive pas. Yiwen wass, leḥḥuɣ deg tkeṛṛust, iḥbes-iyi-d ubaraj. Police, barrage la police, umbeɛd zik-nni, les cassettes, mazal ɛad ur d-ffiɣen ara les CD à l'époque. Donc, les cassettes-nni akk yesɛa akken les jaquettes-nni-nsent, ɛellqent deg tableau de bord akka yecbeḥ, akken i nettdikuri ṭumubil. Umbeɛd, il y avait du Farid Ferraghi, il y avait du Francis Cabrel, il y avait du Ccix Lḥesnawi, akk, umbeɛd yenna-yi-d, awi-d lekwaɣeḍ, fkiɣ-as lekwaɣeḍ, et cetera. Yenna-d, tesleḍ akk i wigi? Nniɣ-as, selleɣ-asen akk, yenna-d, kečč, atan ad tedderwceḍ. Yenna-k, mačči d yiwen, mačči d yiwen, yenna-k, tettuciḍ ccerqi, winna. Donc, voilà, j'essaye de toucher à tout, tura d acu nekki kan tura, aql-i nxeddem kan taqbaylit deg les œuvres n Daglaw. Je fais uniquement du kabyle, stuciɣ cwiya l'algérois, un peu, deg tmeɣriwin. Umbeɛd akka ad d-tawiḍ akka. Am d-awiɣ ma tebɣiḍ, pas de problème. Yella. Akka. Allah, Allah, ay awḥid, ad s-d-nsel s ṣṣut n Ccix Ferḥat di Tirga Ufennan, ur tt-in-nehḍem ara, i kunwi d-yettwalin lawan-agi, qqimet yid-neɣ, mazal ad d-nuɣal ar ɣur-wen. S lefraq ay fsiɣ, s lxiq ay ḍeɛfeɣ. Lemḥibba-s ay aḥbib tettzid, aseggas mi tt-furqeɣ. S lefraq ay fsiɣ, s lxiq ay ḍeɛfeɣ. A lemḥibba-s ay aḥbib tettzid seg wasmi tt-furqeɣ. Ay ass-n deg-i tt-ẓriɣ. Ay Tenwa-yasen deg-i tt-ẓriɣ, amzun d ass-nni d-luleɣ. Ah, ah, ay ass-n deg-i tt-ẓriɣ, amzun d ass-nni d-luleɣ. Allah, Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Allah, Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Nniɣ-as i temẓi-w Rebbi ad isahel. Ḍemɛeɣ di ccib-iw ad d-yawi leɛqel. Nniɣ-as i temẓi-w Rebbi ad isahel. Ḍemɛeɣ di ccib-iw ad d-yawi leɛqel. Ziɣ yečča-tt wul-iw meskin ɣer daxel. Ula d ṛṛay-iw ihaǧ ikemmel. Ula d ṛṛay-iw ihaǧ ikemmel. Allah, Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Allah, Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Allez! Nniɣ-as i temẓi-w Rebbi ad isahel. Ḍemɛeɣ di ccib-iw ad d-yawi leɛqel. Nniɣ-as i temẓi-w Rebbi ad isahel. Ḍemɛeɣ di ccib-iw ad d-yawi leɛqel. Ziɣ yečča-tt wul-iw meskin ɣer daxel. Ula d ṛṛay-iw ihaǧ ikemmel. Ula d ṛṛay-iw ihaǧ ikemmel. Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Allah, Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-farqen. Ayen akk i nebna ihudd ɣef lsas. Ṛṛay-iw yefna ttnadiɣ ddwa-s. Ayen akk i nebna ihudd ɣef lsas. Ṛṛay-iw yefna ttnadiɣ ddwa-s. Lemḥibba-s terna tetzid iḍ d wass. Mi d-wwiɣ leɣna walaɣ ṣṣifa-s. Mi d-wwiɣ leɣna walaɣ ṣṣifa-s. Allah, Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tetzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tetzid seg wasmi ɣ-farqen. Allah, Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tetzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tetzid seg wasmi ɣ-farqen. Allah, Allah, ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tetzid seg wasmi ɣ-farqen. Lemḥibba tetzid seg wasmi ɣ-farqen. Allah, Allah, ay Ay awḥid win i ɣ-d-ixelqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-ferqen. Lemḥibba tettzid seg wasmi ɣ-ferqen. Merci, ṣaḥḥit. Tanemmirt tameqqrant Ferḥat Ḥemdi ɣef tezlit-agi. Ccix Ferḥat, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nessaram d akken teɛǧeb-asen-d merra i le public neɣ widak i iḥemmlen Tirga Ufennan, widak i ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ferḥat. Tanemmirt a weltma. Bon, donc, ur tettuɣ ara Ccix Nurdin Celli, ṣṣawat ɛla sslam. Donc, nniɣ-am-d yefka-yi-tt-id taɣect-agi, xedmeɣ-tt. Ar tura yeqqar-iyi-d ayen tuḥwaǧeḍ, merḥba. Donc, tettafeḍ iman-ik di les reprises waqila, Ccix Ferḥat? Oui, bon, d ṣṣeḥ, parce qu'à un certain temps, je me cherche, anda ad d-afeɣ iman-iw, et cetera. Donc, ad sya, ad sya, tura je commence, aql-aɣ la maturité, mazal yegwara lexrif, hein, cwiṭ, cwiṭ. Inchallah, avec l'âge, inchallah, on va atteindre la maturité, peut-être. Inchallah, inchallah. Voilà, voilà. Mazal amecwar ɣezzif, inchallah, mazal lxir ar zdat. Donc, j'ai choisi essayer des trucs, tma pour sortir cwiya deg le style-nni i xedmeɣ deg le premier album, s wacu yessen lɛibad, et cetera. Nuɣal ar Bubker daɣen. Bubker, tenniḍ-d, Allah ibarek, tesɛa les albums i tesɛiḍ, akka? Sɛiɣ tesɛa les albums, en plus sɛiɣ des compilations. D rebɛa neɣ xemsa, c'est des compilations, din rebɛa les chanteurs, xemsa, il y a des chanteurs, il y a trois chansons, c'est des compilations. Lhant daɣen widak-nni. La chanson Taqcict la résidence, i m-d-nniɣ xedmeɣ-tt version live, ffeɣ deg la compilation. Très bien. Yelha diɣen d ccɣel nniḍen, ad d-ttafen iman-nsen ifennanen, ad dduklen akkenni, ad cnun, d ayen yelhan daɣen aṭas, Bubker. Yelha, ccɣel, ma d-int afus deg ufus, ccɣel, afus deg ufus. Yal afennan yesɛa le public n dayla-s. La compilation i xedmeɣ, Tamɣara 2, xedmeɣ-tt, c'est des reprises i xedmeɣ. Ɛawdeɣ les chansons n Qasi Busɛad, ɛawdeɣ. Lak xemsa di nawaqi, nekki, Nuria, Samir Saɛdawi, Sini Fṣaḥ, lakit. Le public, yiwen kan ad yissin Samir, Samir ad yissin public-is. Voilà, ad tbeddlem le public deg umgar-awen. Ccɣel, llan wid i yeṭṭafaren ifennanen nniḍen. Genre, ku yessin ara. D tidet. Msonji, d tagnit. Voilà. D ayen yelhan, ccɣel, la génération tura, tufam-d, llan akk ttawilat. Akka, mačči am zik. Mačči am zik. Surtout l'internet, la. Kečči tebranchiḍ aṭas les lives txeddmeḍ sur Facebook. Xeddmeɣ les lives. D ayen yelhan daɣ s waṭas. Bien sûr, surtout dima tqerrbeḍ ɣer le public-inek. Surtout deg le moment confinement-agi, d tidet. Ama deg uxxam-inek, ama qqimeɣ akka deg uxxam, ssiɣ xeddmeɣ tajmilt i yifennanen akka. D tidet. Crif Ḥamani, Karim Tizuyar, Murad Ɛebdennur. Beṣṣeḥ d ayen i d-nwala akk. Chaque semaine akka ad ddmeɣ la chanson, ad tt-id-xedmeɣ. D ayen yelhan, d ayen deg-s ad tekkseḍ lxiq i widak i k-id-yettwalin, les fans-inek, ad tiliḍ tqerrbeḍ daɣen ar ɣur-sen. Déjà, bien sûr, toujours din, branché. Toujours, branché, toujours. En plus, gimi xeddmeɣ les live-nni, aṭas i d-découvrin, leɛbeɣ la mandole. D tidet. Yiwet d nekkini, di les live-nni, découvriɣ aṭas n tɣawsiwin fell-ak. Ma leɛbeɣ la mandole, aṭas i, yeɛni, ur nwan ara ttɣenniɣ les chansons n zik akka. D tidet. Ḥmiduc, nwan-as toujours le style ajdid kan. Dinna kan deg umkan-ik, fkiɣ-d lḥaǧa en a cappella. S lmikru-nni nniḍen. Taqbaylit d taxemrit, d taḥurrit, yelli-s idurar iḍeṣṣan. Amendil deg wammas-i tesleɣwi. Acḥal i tessen a medden ad tecḍeḥ. Taqbaylit d taxemrit, d taḥurrit, yelli-s idurar iḍeṣṣaḥ, amendil deg wammas-i leɣwit, acḥal i tessen a medden ad tecḍeḥ. Taqbaylit d taxemrit, d taḥurrit, yelli-s idurar iḍeṣṣaḥ, amendil deg wammas-i leɣwit, acḥal i tessen a medden ad tecḍeḥ. Afus, allez! Akka. Udem-is tawreḍ-tt yefsan amzuri, yal mi tammas, ammas-is yecban ameqyas d Lsas i ddar, leɛyun m leqwas, amqis ɣef uḍar-is, tusi-d asris quṭur f ṣṣifa-s, yal tziwin, ceṭṭeḥ terwi, tahwawit ɣlayet lqima-s, taqbaylit d taxemrit, d taḥurrit, yelli-s idurar i d ṣṣeḥ, mendil deg wammas-is, leɣwit, acḥal i tessnem d tecḍaḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant, Bubekar. Bla mzeyya. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin Tirga Ufennan, nessaweḍ-d ɣer terkent n ccfawat, qqimet yid-neɣ. Terkent n ccfawat di Tirga Ufennan, ass-a d ccfawat n Ccix Ferḥat yakk d Bubekar. Ad d-nwali di kra n ttṣawer i ɣ-d-xtaren i wass-agi. Ad nẓer tteswira tamezwarut, wa ɣ-d-ḥekkun fell-as. Akka, yiwet yiwet. Yiwen souvenir, Waḥid Dda Crif, un grand cheikh. C'était un honneur pour moi. On a partagé une scène à Montréal. D'ailleurs, je salue akk leḥbab i yellan dinna. Asmi lliɣ d amecṭuḥ, lliɣ lemdeɣ s tezlatin n Dda Crif, umbeɛd teɣli-d l'occasion. C'est vraiment, c'est un bonheur, vraiment, c'est un bonheur, c'est un moment de pur bonheur akken qqaren. Dda Crif, c'est quelqu'un, c'est un artiste, c'est quelqu'un, vraiment, d itri gar yitran n ccna n teqbaylit, nettsellim fell-as aṭas, s leɛmer-is, inchallah. Voilà, voilà. Un très beau souvenir. Tagi, ça remonte, bon, tagi, c'est avec aytmaten-nneɣ iṣeḥrawiyen. C'était, je me rappelle pas n talawila exactement, on était en tournée, le groupe Choughli. Groupe Choughli, donc il a Toufiq. Toufiq. Choughli d wihin ay yellan deffir. Mais ɣer-as le groupe-nni Choughli, qui s'isma, voilà. Dagi, Choughli, voilà. Mohamed Choughli. Mohamed Choughli, d winna Toufiq, justement, on était en tournée, je me rappelle pas, en 2010, non, en 2012. Donc, j'ai découvert vraiment des gens Sahara, d Degla, akken i s-qqaren. Ils sont vraiment formidables, hein. C'est sur le plan humain, sur le plan, ttwarebban, vraiment, ils sont gentils, ils sont calmes, posés. Voilà, donc, s-nniɣ azul fell-awen. Inchallah ad nemlil une autre fois, inchallah. Inchallah, azul d aḥmayan si Tirga Ufennan i Muḥemmed Cɣli, mara ifennanen n Imuhaɣ n tmurt-nneɣ, ad sen-nini hullan, hullan, azul d aḥmayan. Voilà, tagi, lors d'un autre spectacle dinna mi ruḥeɣ à Montréal, c'était une soirée avec anaẓur Ḥmidu. Donc, avec notre ami Zahir Ḥani, i yellan dinna à Montréal. Donc, lliɣ ttwaɛerḍeɣ leɛca-nni, invité d'honneur kan akka, tsemma invité, ccɣel, j'ai assisté au spectacle, c'est pas moi qui, mačči qui gagne. Donc, on avait l'occasion de rencontrer notre ami Ḥamidu daɣen. Nettsellim fell-as daɣen, Ḥamidu, ula netta d itri gar yitran n ccna, yettcennu ama s taɛrabt, ama s tutlayt n teqbaylit daɣen. Aḥuddu aḥunnu fell-as. C'est un cheikh, oui. Tagi, c'était isufar-nni f acu nhedder akk widak-nni. D widak-nni d isufar? Non, mačči d wagi d isufar. Tuɣac, d isufar. Asafar, asafar, ma asafar, lmakla. D lmakla. Par exemple, čekčuka, neɣ d isufar. Ccna daɣen d isufar, wagi d iseggayen, nseggayen-tent-id ensemble, tfehmeḍ? Wagi d Zini Qendur, l'arrangeur, Farid Yamani à la technique. C'était au studio daɣen, le dernier album n Daglaw en 2015. Voilà, ad sen-nniɣ azul fell-awen. Nettsellim fell-asen. Notre ami Farid Yamani, c'est un ancien. Les chanteurs akk ɛeddan. D tidet, Farid Yamani, bla anwa deg-neɣ ur t-nessin. Voilà. Wa d Zini Qendur, il est connu aussi. Voilà. D tidet. Tagi avec, donc, Cheikh Abbas Nater Zine, c'était à El Kseur. On a rendu un hommage à Cheikh Karim Tizoyar, i yellan yehlek, d'ailleurs, nettsellim fell-as. Inchallah, ad wen-d-nawi tayut tuɣacin s leɛca-ya, inchallah. Inchallah. Tedwilt-agi. Inchallah. Donc, il y avait beaucoup d'artistes i d-yusan pour lui rendre hommage. Il y avait un monde fou, yeɛni, pour voir justement la valeur de l'artiste. Yella même Cheikh Allawa dihin. Voilà, donc Cheikh Allawa akked le violoniste Meqqran, d Cheikh Abbas Nater Zine. Voilà, on a partagé un café, c'était au Ramadan 2016, waqila, la ma cfiɣ. Voilà, ça reste aussi un bon souvenir. Akka, kul ma d-nemlil lecyax, nettawi-d akka cwiṭ, nettawi-d cwiṭ sɣur-sen. Voilà. Nettsellim akk fell-asen, s teɣzi leɛmur-nsen, inchallah. Tagi, c'est un souvenir de 2010. Dagi anda yella akka tura, c'était l'émission Ahalil. Dagi anda i d-tecniḍ Yelli-s n Bab Lwad. Voilà, exact. Dagi. Voilà. Ad nruḥ tura ɣer ccfawat daɣen n Bubker. Ula d Bubker ihegga-yaɣ-d ttṣawer, ifren-aɣ ttṣawer, yal tteswira ɣ-d-yeḥku fell-as tamacahut-is. Akid akka, Ferḥat, nruḥ ar bɛid. Parce que mačči d lɛebd ixeddmen toujours les photos. Xeddmeɣ ara xeddmeɣ ara les photos akka, souvenir. Ttṣewwiren kan wiyaḍ, mačči kečč. Wallah, ara abrid ma ttṣewwireɣ. Ar qlil kan akka xedmeɣ la photo. Ur testufaḍ ara. Mais c'est des moments, ahat umbeɛd ad tendmeḍ fell-asen. Wallah, bṣaḥ. Mi gara des artistes, des grands artistes, mi gara akka. Jamais xedmeɣ les photos din-sen. Ad nẓer tteswira tamezwarut. Tteswira-ya. Ur ẓriɣ kečč, yesɛan noir et blanc. Noir et blanc. La gardien de but dinna. Dinna asmi leɛbeɣ minime. Leɛbeɣ minime, yiwen club qqaren-as EST Timezrit. N Tmezrit. Cfiɣ-d akka-ya, leɛb, inna-k ma tewwim championnat, président-nni, inna-k ma tewwim championnat, inna-k ad wen-ḍefreɣ match contre JSK. Contre JSK minime, imeẓyanen. Imeẓyanen. Après, newwi championnat, tewwim-asen-tt. Match contre JSK, din nexser 3-0. Yerna kečč d gardien. Ṭṭleɛ deg gardien. Waqila deg uqerruy-ik. Tleɛbeḍ la mi-temps, gardien ad tleɛbeḍ la mi-temps. Acḥal di leɛmer-ik dinna, Bubker? Lliɣ minime, ur ẓriɣ, d 14. Kaya. Tteswira nniḍen? Tɛeqleḍ mlitt-ina. Tagi d Nna Lwiza. Nna Lwiza. Akka, Nna Lwiza, ḥedd aḥunu fell-as. S teɣzi leɛmer-is, ncallah. Din nemyager-d Ikeǧǧan, Ǧwin Ukeffadu, deg lgala nemyager. Anida? Ikeǧǧan. Ikeǧǧan. Ikeǧǧan, tebɛa Ukeffadu. Nemyager-d nekki, Nna Lwiza, akked Yunes. Ixdem la casquette, chanteur Younes. Oui, Younes, ula netta d afennan. Ça fait plaisir. Surtout Nna Lwiza, d tacennayt akked d taqdimt mliḥ. Nettqadar-itt akkit, d yiwen n ṣṣut yelhan aṭas. Nettqadar-itt mliḥ, nettqadar-itt mliḥ. Si ṭul Rebbi d leɛmer-is, ncallah. Tella akken tehlek, mi nemmut tura. Lḥemdullah, lḥemdullah, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. Ncallah. Tteswira nniḍen? Tayi d jidda. Ad tt-irḥem Rebbi. Ad tt-irḥem Rebbi. Tayi d jidda, qqareɣ-as yemma Lala, i s-qqareɣ. Yemma Lala. Yemma Lala i s-ssraɣ, temmut, tesɛa 92 sna. D tamɣart inḥafen mliḥ. D tamɣart tṛebba-yaɣ-d. Asmi nettili deg taddart, di Tmeẓrit, Tasga. Bac ad nṣubb, nezdeɣ akka di village agricole, waḥed 10 kilomètres. Nṣubb deg udrar akka-yi. Ata wakka meskint, afɛrur-is. Afɛrur-is meskint. Ata wi, acma nruḥ, ttawiɣ-d ami d taddart. Tḥemmel ad truḥ uzemmur, tḥemmel. Temmut deg 92 sna, yerna teǧhed. Kteb-as Rebbi ad truḥ, ad truḥ. Ma deg tella. Mi mazal leḥmala-nni deg wul-ik, dima tcedhiḍ, dima tettmektiḍ-d ttewṣayat-ines, ahat, a Bubker? Toujours, toujours teqqar-iyi-d yiwen wawal. Teqqar-iyi-d toujours akk deg uxxam, teqqar-iyi-d kečč ad d-teffɣeḍ kra i teqqar. Teqqar-iyi-d, twala deg-k akka. La, toujours teqqar-iyi-d toujours, ttwaliɣ-d zik, ad truḥeḍ lebɛid. Ad truḥeḍ lebɛid, akka toujours i yi-d-teqqar. Yerna asmi ruḥeɣ, cfiɣ, asmi ruḥeɣ xeṭbeɣ tedda didi. Tamɣarin ur tesseḥḍir-itt ara, acu teḥḍir i temɣarin? Truḥ akken tedda. Teḥḍer txeṭbeḍ, teẓra anti tameṭṭut-ik. Teẓra, teẓra. Après waḥed 15 jours. La, teḥḍer, malgré truḥ akken tehlek. Asmi waḥed 15 jours i tekcem ɣer sbiṭar, teqqar-iyi-d a Bubker dayen, teqqar-iyi-d ḥḍreɣ, mi txeṭbeḍ ur ḥḍer ara i tmeɣra-inek. Twalaḍ, ah? Après temmut, mazal awal-nni qqazen deg-k, toujours, Bubker. Ahat ula di tmeɣra-inek temmektaḍ-d amkan-is. Mmektaɣ-tt-id. Qqaren-ak s teqbaylit tasa d tasa. Déjà, deg tmeɣra-inu, déjà ẓriɣ yiwet n temɣart deg tmeɣra akka-ya, yefka-d Rebbi ṣṣifa wudem-is. Twalaḍ deg-s jida-k. Wellah ar d nettat i walaɣ. Ṭṭalayeɣ tamɣart-nni d udem-is i ẓriɣ, mačči d udem n temɣart-nni yakan. Twalaḍ. Ad tt-irḥem Rebbi. Ad tt-irḥem Rebbi, ncallah, ncallah amkan-is di lǧennet. Ncallah, ncallah. Tteswira nniḍen? Tayi, 4 ans, deg taddart, village agricole. Di taddart-nwen. Taddart-nneɣ, akka waḥed 25 sna, ur xdimen ara, ur xeddmen ara les galas, ḥebsen, ur xeddmen ara les galas. Llan xeddmen akka 25 sna deffir akka xeddmen. ttkukrin, ttagaden les problèmes, ttagaden, nekk i sen-d-ixeddmen la volonté, qqareɣ-asen ilaq ad nuɣal s les galas. Déjà, surtout f warrac-ina imecṭaḥ. Nekk ma ttruḥeɣ ad ttɣenniɣ deg tuddar akka-yi, ama d nekk ttawin des comédiens, ttawin, ttwaliɣ lwacin imecṭaḥ, ttwalin l'orchestre, ttwalin, nekk ttɣiḍen lwacin imeẓyanen. Qqareɣ-as, ayɣer ur xeddmeɣ ara dderya n taddart-iw imecṭaḥ, ayɣer ur ttwalin ara kan? Ur ten-ssefraḥeɣ ara. Après, yennayer akka, toujours, akka deg yennayer akka, le 8 mars kan nxeddem des galas, surtout ferḥeɣ mliḥ s wul-iw ma ẓriɣ lwacin imecṭaḥ ferḥen. Ferḥen. Widak-nni akk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D win i d rrezg-inek, d win i d rrezg ufennan daɣen, ma yessefraḥ wiyaḍ. Akka. Akka. La photo-ayi, deg lǧiha tessefreḥ-iyi-d, deg lǧiha tesseḥzen-iyi-d. La photo-ayi daɣen asmi lliɣ nleɛɛeb lbalu, win l'entraîneur-nneɣ Murad Ndur. Lḥaǧa i yi-yesseḥznen, le président n l'équipe ur d-iddi ara deg la photo, ur d-yettbin ara. Ccix Farid, ad t-yerḥem Rebbi, ussan-agi i yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi, wa d-yazen Rebbi ṣṣber i twacult-is. Ncallah Rebbi, ad as-d-yawi Rebbi, ncallah, ṣṣber akked tfamilt-is. Yella d ccix-iw yessuham, ccix-iw sport. Yella le président le club anda leɛbeɣ. D-iniɣ, yeǧǧa-yaɣ-d mliḥ, mliḥ leḥzen. Aṭas i icukin mi yemmut, ussan-a yemmut, yesɛa une tumeur, yemmut, Ccix Farid. Ma d wigi akk d imeddukal-iw, ar tura, llan wigi deg Fransa, llan dinna, d-iffɣen des grands joueurs, leɛben deg première division. Allah ibarek. Dayi tura, llan wigi ileɛben deg première division dayi. Win i yeddmen lkadr-ina déjà, yella ileɛɛeb l'USMA, yella ileɛɛeb Lmub, yella ileɛɛeb Nnehd. Allah ibarek. Llan des joueurs din i ileɛɛben. Kečč ur k-id-ɛqileɣ ara din, teẓriḍ. Nekk aql-i l'entraîneur. Ukessar akk. Dima tesɛiḍ lpisto, ha? Aywa. Ad k-ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Tanemmirt tameqqrant, Bubekker, akka, d tigi d ccfawat n Ferḥat, yak, d Bubekker. Bubekker, terriḍ tajmilt deg yiwet n tezlit i lwaldin. I lwaldin, ya. D lwaldin-inek neɣ tɣennaḍ-tt ɣef lwaldin? Yal win as-islan ad iḥuss s lwaldin-is. Mi kečč tajmilt i lwaldin-ik. F lwaldin-iw, déjà zwareɣ deg yemma, qqareɣ-as yemma-inu tedda ḥafi am ccwam unebdu. Parce que yemma, imi lliɣ d amecṭuḥ cfiɣ-d akkaya, terwa lmeḥna, terwa, ẓriɣ, ayen i ẓriɣ i cfiɣ i tecniḍ. I d-nniɣ. Même baba daɣen-nni, Tura, ḥemdullah, meqqreḍ, Allah ibarek. Lḥemdulillah. Ad sen-terreḍ lxir, dɣa terriḍ-asen tajmilt di tezlit-agi. Ad tt-nehdu merra i kunwi, i kunemti d-yettwalin Tirga Ufennan, tizlit n Bubekker, Lwaldin. Qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. A yemma ɛzizen, a yemma, a baba ɛzizen, a baba, d kunwi, d kunwi i sɛiɣ d lbaḍna, d kunwi i sɛiɣ d lbaḍna. Yemma-inu tedda ḥafi am ccetwa am unebdu, tṛebba-yaɣ s lmeḥna, ur tessin d acu d zzhu. Yemma-inu ɛzizen, tessawa terwiḥt-inu, tessemɣiḍ-d ayen ur nessin, ayen ur numin ad t-nesɛu. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč i d bab n lqudra. Ḥerz-iyi yemma ɣlayen, sennig-s ur sɛiɣ kra. A Sidi Ṛebbi ɛzizen, d kečč i d bab n lqudra. Ḥerz-iyi yemma ɣlayen, sennig-s ur sɛiɣ kra. Yemma-inu, baba-inu, leɛtab-nwen ur t-nettu. Yemma-inu, baba-inu, lxir-nwen ur t-nettu. Yemma-inu, baba-inu, leɛtab-nwen ur t-nettu. Yemma-inu, baba-inu, lxir-nwen ur t-nettu. di talwit nekkin akked waytma. Ayen ur nezmir ixdem-it ad nesseqneɛ deg lɛic-nneɣ. Ma yella d lḥif nennum-it, yefka Rebbi mreḥba. Tweṣṣit f ddunit, iliɣ d argaz azekka. Ad ṭṭef di tjaddit, nnif-ik ur yettnuz ara. Tweṣṣit f ddunit, iliɣ d argaz azekka. Ad ṭṭef di tjaddit, nnif-ik ur yettnuz ara. Yemma-inu, baba-inu, leɛtab-nwen ur t-nettu. Yemma-inu, baba-inu, lxir-nwen ur t-nettu. Yemma-inu, baba-inu, leɛtab-nwen ur t-nettu. Yemma-inu, baba-inu, leɛtab-nwen ur t-nettu. Lwaldin d lkanz ɣlayen, mačči d kra ara d-nini. Ayen i nebɣu nexdem-asen, deg lxir-nsen ur t-nerri. Anef-it Rebbi ɛzizen i d-iweṣṣan bakagi. Win ur nṭuɛ lwaldin-is yeffeɣ si ṛṛeḥma n Rebbi. Ḥrez-iten deg wul-ik, nef i lḥubb-ik ad yimɣur. Ad tafeḍ deg laxert-ik, muk sumḥen kečč d lmeḥqur. Ḥrez-iten deg wul-ik, nef i lḥubb-ik ad yimɣur. Ad tafeḍ deg laxert-ik, muk sumḥen kečč d lmeḥqur. Yemma-inu, baba-inu, leɛtab-nwen ur t-nettu. Yemma-inu, baba-inu, lxir-nwen ur t-nettu. Lwaldin, d tizlit s wazal-is, ad nehdu merra i lwaldin i ɣ-d-yettwalin lawan-agi, s teɣzi leɛmer-nsen, ncallah, anda ma llan, widak i yuḍnen, ad ten-icfu Rebbi, widak i yellan di sbiṭarat, ncallah, am ass-a ad uɣalen bxir u ɛla xir s imawlan-nsen, ɣer tarwa-nsen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa, Bubker, ɣef tezlit-agi, tajmilt s wazal-is i lwaldin. Bla mzeyya, Suhila, sin tanemmirt-nsen i l'orchestre-agi. Tizlit-a tt-id-hduɣ déjà Anis Ḥǧuǧa, ameddakel-iw, d tidet, Anis Ḥǧuǧa. Iḥemmel-itt aṭas. Iḥemmel-itt aṭas, aṭas. Wa tt-id-hduɣ akk i tyemmatin akk, tiqbayliyin akk i yellan di ddunit akkit. Akken i s-nniɣ, lwaldin d lkenz ɣlayen, mačči d kra ara d-nini. Ayen i nebɣu nxemmem-asen deg lxir-nsen ur t-nerri. Justement, bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, kečč i yuran imeslayen n tezlit-agi? D nekk i tt-yuran. Allah, bravo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Finalement, anda teddiḍ tettafeḍ iman-ik. Akka. Même amek i tt-id-tecniḍ, di lstil-agi daɣen, yeffeɣ mliḥ fell-ak, Bubker. Tɛerḍeḍ akka tecnuḍ di style-agi-ni? Cniɣ juste la chanson akka xedmeɣ lwaldin. Xedmeɣ akka lḥaǧa lḥenna, akka xedmeɣ deg lḥenni. Chanson lḥenni xedmeɣ akka snat. Même di sentimental, tzemreḍ ad tecnuḍ akka tizlatin n tayri, akka xedmeɣ sentimental, xedmeɣ. Lhant, yeɛni tettakeḍ-asent yiwen n ṛṛuḥ igerrez maḍi. Akka, tizlit, akken ad teɛjeb i medden, ilaq ad s-tefkeḍ ṛṛuḥ. D ṛṛuḥ i d ṣṣeḥ. Ma tɣennaḍ-tt s wul-im, tɣennaḍ-tt s ṛṛuḥ, la chanson ad teɛjeb i medden. Ma yella tɣennaḍ-tt s ṛṛuḥ, ur teɛǧib ara i medden. D tidet, ayen d-itteffɣen seg wul yettaweḍ dima ar wul. Yal lḥaǧa deg umṭiq-is. Une chanson faite, ad s-tefkeḍ charme faite. Une chanson lḥenni daɣen, par exemple, neɣ kif lwaldin, neɣ une chanson lmeḥna, neɣ akkaya, ilaq ad s-tefkeḍ ṛṛuḥ. Ilaq ad tɣenniḍ-tt, ad k-tḥezneḍ. D tidet, tḥezneḍ, ah? Ok, d lḥezna. Asmi tt-ɣennaɣ deg studio, ɣennaɣ-tt s imeṭṭawen. Malgré, d tidet, teččureḍ d iḥulfan. Ɣennaɣ-tt malgré ma d baba mazal-ihen. Mi asmi tt-ɣennaɣ, ḥerz Rebbi, ncallah, s teɣzi leɛmer-nsen, ncallah. D acu kan asmi tt-ɣennaɣ, lliɣ zdaxel n studio, lliɣ xeddmeɣ la voix zdaxel, après sawlen-iyi-d, ffɣeɣ-d ma tilifun, répondiɣ, nnan-iyi-d belli yemmut yiwen, d ameddakel-iw, neɣra lwaḥi, lwaḥi akken i d-nekker. Yemmut déjà en accident di Alger. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. D annect-nni, ɣennaɣ-tt f lwaldin, beṣṣeḥ mi d-mmektaɣ winna. D tidet, dɣa tedda kan akkenni deg iḥulfan-nni n lwaldin, umeddakel-ik yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Ad yerḥem akk Rebbi widak yemmuten. Ma yella d Tirga Ufennan, mazal tettkemmil yid-wen, ad nuɣal ar Ferḥat, ar tezlit nniḍen i d-yewwi ar Tirga Ufennan, i widak merra i t-iḥemmlen. Donc, tazlit i d-ferneɣ i wass-agi, c'est une autre chanson, donc, tayri en général, mais c'est tayri, l'amour de la patrie, akken qqaren. Anwa yecnan ɣef tmurt-is? Tina i tayri tameqqrant. Tamurt-nneɣ ɛzizen, bien sûr. Donc, xtareɣ-d, ncallah, une chanson f tmurt-nneɣ. Inek tezlit-agi, a Ferḥat? Tagi inu, voilà. Donc, ferneɣ-tt-id, j'espère ad tili teɛǧeb-asen akk i lɣaci. C'est une chanson daɣenni un peu rythmée, mais tesɛa daɣenni, il y a un message daxel, voilà. Imeslayen, Exact, voilà, exact. Nekk acu am d-iniɣ, mi d-ḥkiɣ f imawlan, ad ten-yerḥem Rebbi, qqareɣ seg-sen i d-ugmeɣ. Voilà, exact, c'est l'expression exacte. Donc, yella lsas n la chanson kabyle, c'est bien acewwiq. D acewwiq. Akka i d-nufa imezwura qqaren-aɣ-d. D tidet. Listixbar neɣ acewwiq d winna, tura deg cceɛbi ɣer-neɣ listixbar. As-d-tessuḍ i tezlit. Voilà, déjà nekki tura ma ad aliɣ, par exemple, sur scène, avant de commencer ma kecmeɣ la chanson, ilaq, ccɣel ma kan, c'est une entrée deg lmakla. Voilà, ilaq ad txedmeḍ d'abord stixbar bac pour avoir l'émotion, pour, voilà, bac ad tconnecter en quelque sorte, voilà. Donc, nekki am d-nniɣ, akken i m-d-nniɣ azgelli, baba ad t-yerḥem Rebbi lwaḥid, ḥemmlen acewwiq. U yernu lukan ad nuɣal ɣer deffir, ɣer deffir, ɣer deffir, mliḥ, mliḥ. Bon, mačči, je suis pas musicologue neɣ kra, mais zemreɣ ad m-d-iniɣ, uqbel, peut-être, uqbel ad yili le rythme, il y avait d'abord la chanson acewwiq. Acewwiq kan. C'est normal. Ifellaḥen mi ara meggren. Tlawin deg yexxamen ma xeddment ccɣel, ar ifellaḥen, voilà, voilà. U yernu truḥ ɣer la région Icawiyen, sɛan icewwiqen-nsen. Yal tamnaḍt tesɛa acewwiq-ines. Tuareg aussi kif kif, Leqbayel daɣen kif kif. Kif kif. Nekk am d-iniɣ, aussi des mélodies xedment-tent tlawin, neɣ lawan-nni kan akka, mi tura ma t-naf, aṭas i t-iɛawden s akka, s wallalen n tura, mi ṭṭfen kan di ṛṛuḥ-nni, les mélodies-nni n zik. Voilà, yerna llan bzaf. Yerna ur ɣrin ur yelli. Exact, ad teddem tura les modes, par exemple, n cceɛbi, soi-disant Rmel Maya, neɣ Zida, neɣ semman-asen akkit. Nekkni nesɛa daɣen aṭas icewwiqen deg lmuḍa-agi, deg lmuḍa, deg lmuḍa, deg lmuḍa. Vous voyez? Donc, nekki, je m'exprime beaucoup, ḥemmleɣ ad stexbreɣ. Ṣaḥ, ṣaḥ. D'ailleurs, c'est pour ça i ttlaɛin ccix, nniɣ-as, mais mazal ccix, mazal cwiya. Hay, hay, a Ccix Ferḥat. Ma bɣiɣ ad wen-d-stexbreɣ yiwet n Dda Sliman, ma ulac aɣilif, ha? Rfed kan micro-nni. Dda Sliman Fadyaz, ha? Ay ul-iw, rfed asefru. S snitra d lpyanu, ahdut i widen iceffun. A si zik nettɣenni ncennu. Ad nettmettil nrennu, i lǧil i ra d-iteddun. Wwiɣ-d asefru s teqbaylit, lehmum n ddunit ɣef wayen illan d lmenkur. Ɣef wayen illan d lmenkur. Lbaṭel yettnadam tiẓẓit, win yufa ilesq-it, xas ma yella d ccaṭer. Xas ma yella d ccaṭer. Ami d-yuqa deg tnaṣlit, ṣṣwab ulac-it. Ay akken yexdem yexṣer. Tanemmirt. Allah, Allah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ferḥat. D wagi i s ttafeɣ iman-iw. Akka tura ma ad txebbreɣ deux fois, trois fois, mbeɛd dayen, c'est bon, démarrer. Ad icɛel mutur, allez, on démarre. Ihi, bac ad tdimariḍ, ad truḥeḍ à la scène, aywa. Tirga Ufennan, ad ɣ-d-tecnuḍ tizlit ɣef tmurt. Voilà. Akka, ad tt-nehdu merra i Yizzayriyen, anda ma llan, i Yimaziɣen, di rebɛa tɣemmar n ddunit, qqimet yid-neɣ, mazal Tirga Ufennan tettkemmil. Ɛzizet tmurt-iw, s-idles-is tecbeḥ, ismawen n watmaten-iw, fell-as blen lerwaḥ. Ɛzizet tmurt-iw, s-idles-is tecbeḥ, ismawen n watmaten-iw, fell-as blen lerwaḥ. D kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. D kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. Ad yeched Luris d Ǧerǧer ɛlayen. Asemmiḍ agris nḥafen yirgazen. Ad yeched Luris d Ǧerǧer ɛlayen. Asemmiḍ agris nḥafen yirgazen. Ssulin di ccan-is, sbedden leɛlam-is, deg yigenni t-refden. Ssulin di ccan-is, sbedden leɛlam-is, deg yigenni t-refden. Ɛzizet tmurt-iw, s idles-is tecbeḥ, d ismawen n watmaten-iw, fell-as blen lerwaḥ. Ɛzizet tmurt-iw, s idles-is tecbeḥ, d ismawen n watmaten-iw, fell-as blen lerwaḥ. D kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. D kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. Aywa! Akal n tmurt-iw yettraḥ d tirrugza. Idammen-iw laṣel-iw, ya leqmen Tamazɣa. Akal n tmurt-iw yettraḥ d tirrugza. Idammen-iw laṣel-iw, ya leqmen Tamazɣa. Ur imeḥḥu later-iw i d-ǧǧan lejdud-iw, ammas n Sengaya. Ur imeḥḥu later-iw i d-ǧǧan lejdud-iw, yura s tfinaɣ ɛzizet tmurt-iw, s idles-is tecbeḥ, d ismawen n watmaten-iw, fell-as bnan lerwaḥ, ɛzizet tmurt-iw, s idles-is tecbeḥ, d ismawen n watmaten-iw, fell-as bnan lerwaḥ, d kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ, d kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. Akal n tmurt-iw yettraḥ d tirrugza. Tamurt-iw tezyen d lberǧ yettseḥḥir. D tigzirt n lfen, deg-s kul lxir. Tamurt-iw tezyen d lberǧ yettseḥḥir. D tigzirt n lfen, tuklal kul lxir. Idurar ɛlayen, lebḥur zegzawen, sser deg-s ur yeffir. Idurar ɛlayen, tiniri wessiɛen, sser deg-s ur yeffir. Ɛzizet tmurt-iw, s idles-is tecbeḥ, ismawen n watmaten-iw, fell-as bnan lerwaḥ. Ɛzizet tmurt-iw, s idles-is tecbeḥ, ismawen n watmaten-iw, fell-as bnan lerwaḥ. D kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. D kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. Ɛzizet tmurt-iw, s idles-is tecbeḥ, d ismawen n watmaten-iw, fell-as bnan lerwaḥ. Ɛzizet tmurt-iw, s idles-is tecbeḥ, d ismawen n watmaten-iw, fell-as bnan lerwaḥ. D kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. D kemm i d asirem-iw, muḥal deg-m ad nsemmaḥ. Aywa. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, Ccix Ferḥat, ɣef tezlit-agi-nni, ɛzizet tmurt-nneɣ, aḥuddu aḥunnu ɣef tmurt-nneɣ, Lezzayer ɛzizen, aɣlayen. Amek i d-tusa diɣen tezlit-agi? Tusa-yi-d akka kan. Ɛni d ṣṣeḥ? La ketbeɣ zdaxel studio. La, zdaxel studio ketbeɣ la chanson-agi, après, yeɛni, ça dépend l'inspiration anda s-d-tasi ufennan. Yella yiwen ad yelḥu deg ubrid, ad yeggar takeṛṛust-is, dinna ara s-d-tas tezlit. Kla xeddmeɣ l'album, deg le salon din, deg studio Irat, qqimeɣ deg le salon, weḥd-i ketbeɣ la chanson-nni. I tt-ketbeɣ la chanson-nni. Tenwiḍ-as diɣ ad txedmem succès neɣ ala? Jamais. Jamais. Le producteur Lyes Irat, ttsellimeɣ fell-as. Nettsellim fell-as. Yeẓra belli ad texdem succès. Mais nekk les chansons-inu akk ur ɛlimeɣ ara. Zeɛma ur teɛlimeḍ. Llan les producteurs ḥercen. Juste ad isel, yeɛni, la chanson. Mi tettekleḍ ɣef yiman-ik. Ad teskeḍ la chanson, walit, ad tḥusseḍ kan la mélodie lɛali-tt, la chanson lɛali-tt. Après, kemmi, 50-50. 50, texdem succès, 50 ur txeddem ara. Ur tteffɣent ara akk. Toujours yiwet i d-itteffɣen. Ad nruḥ ad s-d-nsel, Bubker. Ad tt-id-nawi, bien sûr. Ad tt-id-nawi. Xaṭer les fans-inu i ḥemmlen, ama di tmurt, ama di lɣerba, ad sen-tt-id-awiɣ di lxaṭer-nsen. Surtout arrac imecṭaḥ. La chanson-agi ḥemmlen-tt aṭas. Zemreɣ ad d-iniɣ 80% d arrac imecṭaḥ i tt-iḥemmlen la chanson-agi. Dɣa s-nehdu mara i warrac imecṭaḥ i d-yettwalin Tirga Ufennan lawan-agi, ẓriɣ aṭas deg-wen i tt-iḥemmlen. Nniɣ-awen-d belli ma tebɣam ad d-tasem ar Tirga Ufennan, ceggɛet-aɣ-d kan ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, ad tilim dagi, ama d imecṭuḥen, ama d imeqqranen, ama d ilmeẓyen. Tizlit n Bubekar, Ya mami, ya mami, ya di lxaṭer-nwen mara, qqimet yid-neɣ ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ya mami, ya mami, ya mami-inu, ddunit ul-ik d ayla-m d zzin-inu. Mami, ya mami, ya mami-inu, d mon capital, kemm d lfayda d zzin-inu. Ya mami, ya mami, ya mami-inu, ddunit ul-ik d ayla-m d zzin-inu. Mami, ya mami, ya mami-inu, d mon capital, fayda d zzin-inu. Win, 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 ya leɛmer. Win, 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 ḥemmleɣ-kem, kemm i d zzin. Allez! Ya mami-inu yid-i tesɛa nniya, lǧal-is nettat ad dmeɣ lbiya. Mami-inu yid-i tesɛa nniya, lǧal-is nettat ad dmeɣ lbiya. Ya mami, ya mami, ya mami-inu, ddunit ul-ik d ayla-m d zzin-inu. Mami, ya mami, ya mami-inu, d mon capital, kemm d lfayda d zzin-inu. Win, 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 ya leɛmer. Win, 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 ḥemmleɣ-kem, kemm i d zzin. Tenniḍ xḍu-k i zzin, nekk beɛdeɣ-as. Tenniḍ xḍu-k i lhemm, nekk wexxreɣ-as. Tenniḍ xḍu-k i zzin, nekk beɛdeɣ-as. Tenniḍ xḍu-k i lhemm, nekk wexxreɣ-as. Ya mami, ya mami, ya mami-inu, ddunit ul-ik d ayla-m d zzin-inu. Mami, ya mami, ya mami-inu, d mon capital, kemm d lfayda d zzin-inu. Win, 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 ya leɛmer. Win, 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 ḥemmleɣ-kem, kemm i d zzin. Ya mami-inu dima yid-i labas, ya tettɛic yid-i am la princesse. Mami-inu dima yid-i labas, ya tettɛic yid-i am la princesse. Ya mami, ya mami, ya mami-inu, ddunit ul-ik d ayla-m d zzin-inu. Mami, ya mami, ya mami-inu, d mon capital, kemm d lfayda d zzin-inu. Win, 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 ya leɛmer. Win, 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 ḥemmleɣ-kem, kemm i d zzin. Yak! Tenniḍ xḍu-k i zzin, nekk beɛdeɣ-as. Tenniḍ xḍu-k i lhemm, nekk wexxreɣ-as. Tenniḍ xḍu-k i zzin, nekk beɛdeɣ-as. Tenniḍ xḍu-k i lhemm, nekk wexxreɣ-as. Ya mami, ya mami, ya mami-inu, Ddunit-iw nekk d ayla-m d zzin-inu. Mami ya mami, ya mami n tmurt, capitale kemm d lfayda d zzin-inu. Win, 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 ya leɛmer. Win, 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 ḥemmleɣ-kem kemmi d zzin. Win, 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 win. Merci. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, Bubekker, ɣef tezlit-agi. Ruḥ ad k-d-iniɣ Samir Seɛdawi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Bubekker ɣef tezlit-agi, ḥuddu ḥunu fell-ak, ya mami, ya mami-inu. Ncallah d lferḥ kan ara d-imagren merra i widak i iḥemmlen Tirga Ufennan d ussan yelhan, yebhan, yeǧǧuǧgen merra i wen-nessaram. Bubekker, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah Rebbi, ncallah. Ncallah, toujours, akken s-qqaren, medden ad ferḥen, toujours, ad ikcem lferḥ i yixxamen-nsen. Ncallah. Nekkni toujours nḥemmel tizlatin n lfuruḥ. Ncallah, ncallah. Voilà. D tidak i yettekksen ɣef wulawen n lɛibad. Akka, akka. Xaṭer aṭas i yettɛicin akka le stress surtout. Surtout stress. Surtout aseggas-agi-ni. Surtout aseggas-agi, la, aseggas-agi. Yenɣa lxiq lɛibad. Surtout nṣruḥ aṭas wigi ɛzizen fell-aneɣ. D tidet. Gar-asen d xali, ad t-yerḥem Rebbi d mmi-s. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Ṭelbeɣ Rebbi ad sen-yeɛfu. Ncallah amkan-nsen di lǧennet. Ncallah, amin. Akka ma yella d kenwi i d-yettwalin Tirga Ufennan, nessaweḍ-d ar terkent udem nniḍen, qqimet yid-neɣ. Asteqsi-nneɣ amezwaru, d acu d ccfawat i k-d-yeqqimen deg yimawlan-ik? Ma d-temmektiḍ imawlan-ik, d acu d ccfawat i d-yeqqimen deg wallaɣ-ik? Mazal, mačči am d-iniɣ, baba, ad t-yerḥem Rebbi, il nous a quittés quand même, ça fait longtemps, plus de 20 ans tura neɣ acu, donc mazal akken i m-d-nniɣ icewwiqen-nni, mazal ttdendun deg imeẓẓuɣen-iw, donc voilà. Ma d tamɣart, tamɣart n yemma, ad tt-yerḥem Rebbi daɣen, ça fait pas longtemps, une année tura. Le dernier souvenir, justement, m-d-nniɣ, nruḥ-d akka deg ṭumubil, xedmeɣ-as-d le témoin deg studio, m-d-nniɣ, j'avais une chanson akken en cours, terna-yi-d asefru-nni, dɣa ddmeɣ-d aportable, je l'ai enregistré, bac akken, voilà, c'était mes souvenirs, voilà. Ad ten-yerḥem Rebbi. Ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Ma nruḥ ar yimdukkal, Ferḥat, Ccix Ferḥat, est-ce que tesɛiḍ amdakkel neɣ imdukkal i iqerben ar ɣur-k, i tettafeḍ, ttafen-k, imi tḥekkuḍ lesrar-inek, lbaḍna-inek? Oui, bien sûr, heureusement d'ailleurs, anda nessenɣel-in winna tacekkart-nneɣ, nesɛa imdukkal, bien sûr, intimes, on partage des moments difficiles. Et vice versa, ma yella daɣen netta yella en situation difficile, donc automatiquement, ttemyeḥku lesrar, et cetera. Llan des copains kan akka, des camarades, et cetera. Kul yiwen, ɛla kulli ḥal, s winna, mais des amis intimes, llan, bien sûr. Ccix Ferḥat, amek neɣ anda i tesɛeddayeḍ lewqat-inek, ma ulac d acu txedmeḍ neɣ le temps vide-inek? Bon, parmi les loisirs n dagi lawan ki, bon, yella bien sûr l'art, lfenn-aya, ḥemmleɣ ad cewwqeɣ. Ad s-txebber kan, s-txebbireɣ, ulac l'orchestre. Iman-iw ad s-txebber kan. Je suis aussi sportif. Ḥemmleɣ sport, donc je fais du footing, akka. Ḥemmleɣ le jardinage. Voilà. Toujours, donc, c'est toujours d lfenn, daɣen, hein. Ma truḥeḍ ar lexla, ad teẓreḍ imɣan, ad teẓreḍ winna, donc ça fait partie de l'art. Voilà. D tidet. Aniwa sport i tḥemmleḍ neɣ d acu n sport i txeddmeḍ? Win i ḥemmleɣ, iban am lḥal, c'est le football, le sport le plus populaire. U yernu d acu am d-iniɣ, nekk zik-nni, j'étais un très bon footballeur. JSK neɣ JSMB? JSK, JSMB kullec. Dagi la neɣ akk. Wa zik nekker-d f la JSK, mbeɛd. Nniɣ-am nekk, j'étais, lliɣ ttmettateɣ ɣef lbalun. J'étais fou de, u yerna j'étais un bon footballeur. Malheureusement, il y avait pas les moyens. Taddart, maɛic taddart, ẓriɣ amek. Mais j'étais un bon footballeur, tturareɣ gauche droite. Gauche droitier, ar tura mazal la touche, ar tura mazal, am d-iniɣ, sersi-tt-id ad tewt, ad teṭṭerḍeq deg la barre, ad tewt, ad tewt. Ccix Ferḥat, ma nuɣal ar deffir di tudert-inek, d acu d taɣawsa ara tbeddleḍ deg-s? Je pense, je sais pas, bah, je pense ayen iketben kan iɛedda, on n'a rien, peut-être, par exemple, la carrière d'un sportif, par exemple, j'aurais bien aimé faire une carrière d'un footballeur. Lukan yella nuɣal, ma nezmer, pourquoi pas, ad urareɣ ɣer Lbarṣa, neɣ JSK. D acu d taɣawsa i ibeddlen tudert-ik? Zemreɣ ad m-d-iniɣ le grand virage à 180 degrés, c'est le fait de truḥ deg la vie d'un célibataire vers la vie conjugale, avoir des enfants, devenir un papa. Allah ibarek. Zemreɣ ad m-d-iniɣ d aya, d'ailleurs, ssawḍeɣ sslam pour tacrikt n ddunit-iw, ma femme et mes petits-enfants. Zemreɣ ad m-d-iniɣ d waya, d munɛarǧ, akken s-qqaren, c'est le grand virage dans la vie. Donc on a viré à 180 degrés, akken s-qqaren, tbeddel. Il y a des sacrifices, yella wayen, bon, yella le côté beaucoup plus positif. Llan des sacrifices, bien sûr, à faire, ce n'est plus... Surtout afennan. Ah oui, oui, justement, justement. D acu d taɣawsa ahat i txedmeḍ yakan tendemmeḍ fell-as? Lukan d ass-nni d ass-a ur s-txeddmeḍ ara. Je pense que je ne regrette rien. Anda i yettaf Ccix Ferḥat iman-is? Tikwal ɣas nɣelṭ deg lḥaǧa, mais il faut assumer kan, donc ad tuɣal, ttafeɣ iman-iw nekki, bon, akken i m-d-nniɣ, di ccna, surtout cceɛbi. Ḥemmleɣ lqaɛdat n cceɛbi, qui entre amis. D'ailleurs, d win i d aɣerbaz-inu nekkini. Zemreɣ ad m-d-iniɣ ayen i necna seddaw, akka di lexla, avec les amis, avec un feu, bien sûr. D'ailleurs, yella yiwen umeddakel-iw tura, il est parti en France, ttsellimeɣ fell-as, Ḥakim Buɛnani. Zemreɣ ad m-d-iniɣ, c'est parmi les, ar tura mazal ad d-isiwel, ad d-yini, xdem-iyi-d la chanson telle cceɛbi, ceggeɛ-itt-id, iḥemmel-iyi vraiment bien, donc d netta i yettorganizin akk lqaɛdat-aya. Ad d-yeqḍu, a sidi, on organise des soirées, donc. Surtout di temdint n Bgayet, igerrez aṭas, aṭas. Ah oui, d tamdint n cceɛbi daɣen Bgayet. Tamdint n cceɛbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amkan i tettafeḍ iman-ik? L'endroit le plus calme, bien sûr, am lebḥer, surtout lebḥer. Ça m'inspire beaucoup, tizegzewt n lebḥer, ṣṣut n lemwaji, surtout deg yiḍ. Ad ussan-agi kan nruḥ ɣer lebḥer di Bni Ksila, neṭṭef-d qirniṭ s ufus, qirniṭ n lebḥer. Ur t-id-sseggun. Ur t-id-sseggun ara, malheureusement, gumman ugin ad t-ččen. Dɣa mi d-thedreḍ ɣef d acu tḥemmleḍ ad teččeḍ aṭas, le plat préféré-inek? Zemreɣ ad m-d-iniɣ, bon, classique, llan aṭas, surtout les plats purement kabyle, leqbayel, taɛeṣbant. Taɛeṣbanin. Teqqarem taɛeṣbanin? Taɛeṣbanin. Nniɣ-as teqqarem-as tikerbabin. Tikerbabin. Llan wigi xaṭi, nekkni ɣer-s taɛeṣbanin. Taɛeṣbanin. Taɛeṣbanin s lxeḍra, lwaḥid uksum uɣenmi. Terwi. Lxaluṭ. Terwi tebberwi. Terwi tebberwi. Aniwa lemtel i tessexdameḍ aṭas di tudert-ik, neɣ ad d-yerrizumin tudert-inek? Di lukan ulac lukan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mi di tirga ufennan, d acu d tirga n Ccix Ferḥat? Bah, tura, nekkni nessaram toujours, targit-nneɣ, c'est de travailler davantage. Bien sûr, dans le plan artistique, c'est d'offrir quelque chose de plus beau, de raffiner le public-nneɣ. Wa d-tuɣal temkant-is, c'est la chanson kabyle. Ɣas akken yella le piratage, et cetera, mais ilaq toujours, il faut qu'on travaille davantage bac ad d-neǧǧ daɣen nekkni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Ad nuɣal ar Bubker. Bubker daɣen, d isteqsiyen ttemcabahen, meɛna les réponses iban ad mxalafent. Yezmer lḥal. Ad nruḥ ar imawlan-ik, ad k-ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah. D acu d taɣawsa i tḥemmleḍ aṭas deg imawlan-ik? Ḥaǧa ḥemmleɣ ɛzizen. Bon, imawlan-iw, lḥaǧa ḥemmleɣ deg-sen, ur ẓriɣ ara akk deg-sen ayen n diri. Toujours ttmektayeɣ-d si lǧiha-nsen ayen yelhan. Surtout akken baba, par exemple, zik akka yettawi akken d amecṭuḥ, yettawi ɣer lestad, yettawi, Yettawi lexla, yettawi akk akka. Anda i iruḥ, yettawi yid-s. U mazal tecfiḍ asmi i yettɛeggiḍ fell-ak? Eh, bien sûr. Mazal tecfiḍ. Bubekar, amek i tesɛeddayeḍ tignatin ur tesɛiḍ ara ccɣel neɣ le temps vide-inek? Temps vide-inu, ma neffeɣ di leɣna, mačči kan di leɣna. À part leɣna. Tteffeɣ, nettruḥ akka lebḥer, imukan calme. Nekk ḥemmleɣ la nature, ḥemmleɣ imukan calme. Anda yella lcalme. Xas tuɣac-inek d lhul, meɛna d lhul, iman-ik tḥemmleḍ lcalme. Ttḥibbiɣ lcalme. Surtout ma d iliɣ akka, surtout akka ma sɛiɣ lweqt, akka sɛiɣ la charge akka deg tmeɣriwin, akka. Tprofitiɣ tteffɣeɣ beaucoup plus, tteffɣeɣ lebḥer. Ttḥibbiɣ leǧwayeh n Ksila, akk. D amkan icebḥen aṭas, aṭas, aṭas. Ma nruḥ ar yimdukal, Bubekar yesɛa imdukal-is i iqerben aṭas ar ɣur-s, i iḥemmel, i yettaf iman-is, daɣen imi iḥekku, imi d-ḥekkun lesrar-nsen. Bien sûr, di ddunit ulac win i yesɛan imdukal. Ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ weḥd-m. Nesɛa imdukal, nbeṭṭu yid-sen ama d ayen yelhan, ama d ayen yelhan yesseḥzanen. Nesɛa imdukal tteddun yid-neɣ partout. Anda ma nruḥ, neffeɣ, nḥewwes akka sani tteddun yid-neɣ. Ama nruḥ ɣer lgala tteddun yid-i. Surtout ma sɛiɣ gala, ilaq ad ddun yid-i. Ilaq ad ḥeḍren. Allah ibarek. Ad yesdem Rebbi tadukli. Ncallah Rebbi, ncallah. Addal, anwa sport i tḥemmleḍ? Sport, c'est le football. C'est le football i d-kkreɣ. D acu n sport i txeddmeḍ neɣ? Sport tura, actuellement. Xeddmeɣ fitness, ḥemmleɣ akka fitness. Xeddmeɣ les footing. Footing akka, yettban fell-ak, ha? La, lehna la santé. C'est vrai, d wagi d anaẓur diɣen, ilaq ad yethella ciṭuḥ deg yiman-is. Même footing yelha i le souffle, même sur scène, ma tanimit tameɣra, 5 swayeɛ, 4 swayeɛ, par exemple, ur teɛyuḍ ara. D tidet. Yettɛiwin, mais beṣṣeḥ ma teqqimeḍ ur txeddmeḍ ara sport, tḥusseḍ ça va pas. Ma neffeɣ diɣen di leɣna, d acu tḥemmleḍ ad txedmeḍ nniḍen? Leɣna, ḥemmleɣ akka, ttemyagareɣ d imdukal-iw, nettruḥ ɣer lebḥer, netteffeɣ s teflukt, ṣṣyada. Ṣṣyada. Ṣṣyada mačči ṣṣenna. Tḥerceḍ neɣ ala? Chasse marine, mačči d nekk, kečč n waman. Sɛiɣ imdukal-iw, kečč ur tkeččmeḍ ara. Sɛiɣ imdukal-iw ttinin di Ɛin Benyan, ttsima fell-asen. Ttedduɣ yid-sen, nxeddem chasse marine. Neffeɣ s teflukt akka-yi. Akka qqimeɣ deg teflukt, netta ad ikcem deg waman, ad d-ittṭaf lḥut. D acu, ma d-ffɣeɣ, ma qqimeɣ akken deg teflukt, ad d-ffɣeɣ berra, après helkeɣ. Parce que taflukt ma txeddem akka-yi, ur nnumeɣ ara. Aha, ad nruḥ ar tudert-inek, ma nuɣal ar deffir, d acu ara ibeddel Bubekar di tudert-is? D acu ad beddleɣ, lḥaǧa i ad beddleɣ, ndemmeɣ i d-ṭṭaxren deg lakul. Lukan kemmleɣ axir. Leqraya? Ṭṭaxreɣ, dima d ameẓyan i lliɣ, ddmeɣ la décision, ẓriɣ belli, à la fin, ẓriɣ belli, Lukan d ass-nni d ass-a, ur tettaǧǧaḍ ara leqraya. Xas ad txedmeḍ lfen, meɛna ur tettaǧǧaḍ ara leqraya. Ur tettaǧǧaḍ ara leqraya. Stehzaɣ, stehzaɣ. Surtout deg le moment i s-prépariɣ l'album, serrḥeɣ-as akk. D acu d taɣawsa i ibeddlen tudert-ik? Taɣawsa i ibeddlen tudert-iw d ccna. Ma tiliḍ ur kem-yessin ḥedd, après ad teqqleḍ kem-issinen medden, mačči kif kif. Anda i ruḥeɣ, ma leḥḥuɣ deg ubrid, partout, ma di Tizi Wezzu, ma di Bgayet, ma di Bwira, ma di Alger. Ma d-ḥebsen lɣaci ɣur-m, lɛibad xeddmen les photos yid-m, akkit, mačči kif kif asmi lliɣ ur ttwassneɣ ara, mačči kif kif. Asmi lliɣ ur ttwassneɣ, ur d-isked ḥedd. Asmi lliɣ kecmeɣ deg ccna, ad twaliḍ, anda i tkecmeḍ, restaurant, ama tḥanut, ama tettḥussuḍ belli medden ad k-ṭṭalayen. D ayen i k-yessefraḥen a Bubekar? D tignatin. Yessefraḥen, tura, anaẓur akk d acu i yettmenni. D tidet. Ma nuɣal ar deffir, d acu d taɣawsa i txedmeḍ, ahat, amer d ass-nni d ass-a tneddmeḍ fell-as, amer d ass-nni d ass-agi? Bon, lḥayat-iw akka ur xdimeɣ ara lḥaǧa, yeɛni, i nedmeɣ fell-as. Llant les chansons tiqdimin, llant des chansons ndemmeɣ fell-asent, ad tent-id-ssufɣeɣ, malgré mačči ur xdimeɣ ara les mots diri neɣ ḥaǧa. Mais beṣṣeḥ, lukan iman d ass-a ur tt-xeddmeɣ ara. Mačči des chansons, yeɛni, sma d les paroles, neɣ kra, cwiya, neɣ kra. C'est des chansons, lukan teqqleɣ ar deffir, ad nseksu, ad nexdem. Acu tkerheḍ deg yiman-ik? Acu kerheɣ deg yiman-iw? Nekki leɛqel-iw xfifet, zeɛfeɣ. Tzeɛfeḍ rapidement. La, zeɛfeɣ. Surtout ma tnehreɣ akka deg ubrid. Zeɛfeɣ, la, zeɛfeɣ. Xfif leɛqel-iw, fqeɛeɣ rapide. D acu, au fond, mačči d acekkeṛ, d acekkeṛ iman-iw ḥnineɣ. Ur ttmenniɣ ara cceṛ i yiwen. D tidet, d ayen i d-nnan widak i k-yessnen, widak i k-iḥemmlen. D acu tḥemmleḍ deg yiman-ik? D acu ḥemmleɣ deg yiman-iw? Nekki, lḥaǧa ḥemmleɣ deg yiman-iw, iserreḥ ufus-iw. Win i d-yusan, akken i s-yenna Crif Ḥamani, win i d-yusan ɣur-i ad yawi. Allah ibarek. Ad tt-isdem Rebbi, ncallah. Ncallah, Rebbi, ncallah. Ncallah. Anda amkan i tettafeḍ iman-ik? Ttafeɣ amkan-iw ki di lexla. C'est surtout, iwqi lliɣ akka, sɛiɣ lweqt akka-ya, ffɣeɣ s ṭunubil, ttruḥiɣ en famille, ttruḥiɣ akked imeddukal-iw, ttruḥiɣ en famille, yemma, tameṭṭut-iw. Ttḥibbiɣ ad aliɣ udrar Ukeffadu. Ar Ukeffadu. Amkan akk ttḥibbiɣ akk d Akeffadu. Qqaren-as l'antenne. L'antenne. Déjà, ad yili deg taddart-iw iḥma lḥal. Juste ad awḍeɣ ar dinna, ttawiɣ la veste didi. Alma bla ad awḍeɣ ar dinna, d abeḥri, d asemmiḍ. D asemmiḍ dinna. Lemtel i tessexdameḍ di tudert-ik? Lemtel i ssexdameɣ di tudert-iw, qqar-as, win nesɛi tagmat meḥqur. Bon, nekk sɛiɣ yiwen n gma d amecṭuḥ, ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad t-iḥrez Rebbi. Win i yesɛan gma-s, ccɣel, jamais din am yizem, ur yesɛi ara ayetma-s, ixuṣ cwiṭ. Ixuṣ cwiṭ, izmer ad immet lɣaba. Tirga n Bubker? Bon, tirga-inu, nekki, ttaweḍ teqbaylit, tettǧuǧǧeg am yitri, ncallah. Ncallah. Monde entier. Ttmenniɣ, ncallah, toujours ar zdat des grands succès. Ttmenniɣ ad awḍeɣ des grands succès. Qqareɣ ara tura sɛiɣ les succès imeqqranen. Ncallah. Mais les succès-ayi, ccɣel, ad tkemmleḍ kan, ama tedduḍ ar tqacuct. Voilà, ncallah. Ncallah. Acu i ttmennin akk inaẓuren? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anaẓur i testeqsaḍ yettmenni un grand succès. D tidet. Voilà. Ncallah, ayɣer ala. Ncallah, d tirga ara yeffɣen ar tafat. Kunemti, kunwi i d-yettwalin Tirga Ufennan, nessaweḍ-d ar terkent nniḍen, terkent n ixulaf. Tarkunt n ixulaf di Tirga Ufennan, d tarkunt tamaynut, mebla ccek tura tennumem-tt, merra kunwi, les jeunes talents i yebɣan ad ɣennin, ad ɛeddin di Tirga Ufennan, ad ɣ-d-tceggɛem les vidéos-nwen ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Facebook Tirga Ufennan, i wakken-nni ad tilim dagi yid-neɣ, u ad ɣ-d-ternum uṭṭun n tilifun, i wakken-nni ad wen-d-nsiwel, u ad tilim dagi yid-neɣ di Tirga Ufennan. Ass-a ad tili yid-neɣ yiwet n tlemẓit, Liza. Ad s-nini azul, anṣuf yes-s. Ay yettru lḥed war tiwit, inem ɣef yeḍra lbaṭel, tasa yergagin acḥal, tebɣa ad tẓer widen tḥemmel. Yuqbel abeḥri n tmeddit, ad isuḍ ar di rḥal. Am uferruǧ ɣer tissit, ay nɣewṣeg s uxafel. Nammi ttxil-k zzi-d ɣur-i, d yemma-k i d ak-d-issawlen. Udem-ik izedɣen ṣṣura, in ur yuksan ḥedd i t-yuɣen. D ul-iw i k-id-yettmennin, ayen a mmi tɣabeḍ fell-as. D ayen teswiḍ di lemrar, ay tenru di ṣṣenrar. Ar k-nẓur a Ccix Muḥend yemɣar, sfeḍ imeṭṭawen-im. Ila yiṭij ɛjel s ucraḍ, ya lemmer, ya lemmer di tayet, ḥulfaɣ s lxaṭer-is iḍaq. Ay ur tesɛi ḥedd d amwanes, ya bɣiɣ ad rzuɣ fell-as, akken lhemm ad as-yenɣes. Mi ara s-ɣliɣ deg rebbi-s, ay tettu i yeḍran yid-s. Ya kkret ad nruḥ, ulamma yekkat udfel, ar k-nẓur a Ccix Muḥend yemɣar, tefreḥ s mmi-s. Ma yiṭij ɛjel s ucraq, ya lemmer di tayet, ar k-nẓur a Ccix Muḥend yemɣar, tusa-d wi Bravo, bravo, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, Liza, ɣef tezlit-agi i d-tecniḍ n Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi yerḥem, d yiwet n yitri gar yitran n ccna n teqbaylit, neɣ d azamul n ccna n teqbaylit, ad t-yerḥem Rebbi, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, Liza, bravo. Liza, ini-aɣ-d anta ta i d Liza, ansi d-tusa Liza? I tazwara, ad awen-d-iniɣ azul fell-awen. Azul. Tanemmirt-nwen ɣef leɛraḍa-agi-nwen. Bravo à l'orchestre, à vous tous. Bah, Liza Belkadi, Liza Taqbaylit, n Micli. Bah, j'ai 16 ans. Allah ibarek. Ibarek fik, saḥit. C'est une chanson i d-xemmeɣ, tḥemmel-itt aṭas, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi. Donc, ad tt-id-hduɣ i merra, i la famille, surtout Newwara. Ttmenniɣ ad tili akk di lxaṭer-nwen. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Liza, tuɣeḍ tanumi tcennuḍ sur scène? Mačči aṭas, mais akka, tikwal. Tesellkeḍ ciṭ iman-im. Liza, hat aniwa afennan i kem-id-ijebden ɣer ccna, neɣ imi tḥemmleḍ ad tecnuḍ, neɣ netta i d ssebba-ines imi tḥemmleḍ ccna? Bon, icennayen-nneɣ i merra s wazal-nsen, ḥemmleɣ-ten i merra, maca tella yiwet n txaleft que je salue d'abord, Silya Uld Muḥend. Bah, tabaɛeɣ-tt, ur ẓriɣ ara yakk. Tettwaliḍ iman-im deg-s? Ouais. Ayɣer ala, ad tuɣaleḍ ula d kemm d itri gar yitran n ccna n teqbaylit, a Liza. Tzemreḍ kan akka ad d-tawiḍ lḥaǧa deg umkan-im? Kan akka, en a cappella. Ah, yerbeḥ. Ruḥ. Ufiɣ duru di lqaɛa, ufiɣ duru di lqaɛa. Fkiɣ-tt i llufan yedha, fkiɣ-tt i llufan yedha. Fkiɣ-ak sebɛa warrac, yiwen ad d-yeffeɣ d lmeɛna. Ay la la la, taɣratin-a tulawin. Bravo. Bravo, yeɛṭik-n ṣṣeḥḥa Liza. Ccix Ferḥat, acu as-tiniḍ i Liza? Je l'encourage beaucoup. Et justement, c'est, afud igerrzen, vraiment, elle chante, elle est sincère dans l'interprétation, tettɣenni s wul-is. Bon, c'est vrai que, bien sûr, justement, ɣas akken llant leḥwayeǧ peut-être qui vont venir umbeɛd, inchallah, mais sinon, la base, Allah ibarek, ṣṣut yella. Ṣṣut yella, ṛṛuḥ, ṛṛuḥ. Aɣenni, presque, medden akk zemren ad ɣennin. Mais ṛṛuḥ, ṛṛuḥ, c'est d win i d aɛeqqar, lbenna de la chanson. Tfehmeḍ? Quand on interprète avec âme, là, ça donne quelque chose. Mais sinon, ma yella kan d la voix-agi d asawen, ur cukkeɣ ara. Donc, sinon, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Liza. Afud igerrzen, ruḥ kan s leɛqel, ur ttayes ara. Amecwar iḍul, yerna yeččur d les virages, yeččur, attention. Ameɛna ma nwala taqsiṭ neɣ tirga n Bubekr, amek xas teččur d les virages, yettkel ɣef yiman-is, yewweḍ ɣer wayen yettmenni. D acu as-tiniḍ nnaṣiḥa a Bubekr i Liza? D acu as-tiniḍ i Liza? Bon, c'est une très belle voix, Allah ibarek. Allah ibarek. Akka 16 n sna, tesɛa la voix, mazal ad tesɛu l'expérience, teqqel texdem la scène, texdem akka d l'orchestre ameqqran akka. Ad tchanji, teqqel xir. Teqqel xir. Inchallah. Ad s-iniɣ afud igerrzen, inchallah. Inchallah, ad s-ttmenniɣ, inchallah, ad terruysi, inchallah. Inchallah. Abrid-ines. Imi aql-ikem-id a Liza di Tirga Ufennan, d acu i d tirga-inem? I tazwara, déjà, ad iliɣ di Tirga Ufennan d tirga. Aql-ikem-id, tirga teffeɣ ɣer tafat, aql-ikem-id di Tirga Ufennan. Inchallah. Bah, tazwara, les études-inu, ilaq ad terruysiɣ. D tidet. Akked ad d-tas akk ayen xedmeɣ, ama d la musique, ama d le théâtre, ama d le mannequinat, et cetera. Inchallah ad reyusiɣ akk deg-sen. U inchallah, kra n win yessaramen lḥaǧa ad tt-yaweḍ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Liza, tanemmirt tameqqrant, telliḍ yid-neɣ di Tirga Ufennan. Nessaram neɣ nettmenni-am ad tuɣaleḍ ula d kemm d itri gar yitran n ccna n teqbaylit, Liza. Inchallah, tanemmirt-im a Suhila. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Aḥuddu aḥunnu fell-am. Tanemmirt. Akka kunwi ɣ-d-yettwalin, ma tebɣam ad tilim deg umkan n Liza, ceggɛet-aɣ-d les vidéos-nwen ɣef tewriqt-nneɣ n Facebook, Tirga Ufennan, akked wuṭṭun n tilifun, wa wen-nessiwel merra, inchallah, wa tilim dagi d ixulaf di Tirga Ufennan. Akka, mazal-aɣ cwiṭ i wakken ad nekfu tadwilt-nneɣ akked Ccix Ferḥat, yakk d Bubekr, yal yiwen deg-wen ad tt-id-ifak akken i s-yehwa, s wacu s-yehwa, neɣ s les projets i yesɛa s ɣer zdat. Bon, donc, tɛedda-d rapidement, hein, c'est tellement, c'est un plaisir, justement, tellement ḥlawet. Ɣas qqaren-iyi-d mazal cwiṭ n lweqt, efk-aɣ-d ciṭuḥ di l'Algérois. Nefka cwiya n l'Algérois, akka. Ya nas, ya nas, ya nas, ya nas, acḥal nḥebba-k lmed ɛumri. Allah, Allah. ومن فم طفلة جميلة، جميلة. لله يا بدرة البدور. لله يا بدرة البدور. أحني يا عمري عليا. Voilà. Allah. Sami Lǧazayri, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Un grand monsieur aussi, voilà. Donc, aql-in, je travaille sur un double album. Inchallah. Avec mon frère Mastia Qassi, Idurar Music, que je salue au passage. Inchallah, normalement, c'était prévu useggas-agi bac ad d-nessufeɣ, mais ẓriɣ amek aseggas-agi, aseggas-agi ya Laṭif. Inchallah, aseggas nniḍen, donc avec le confinement, et cetera. Donc, voilà, donc, ad t-nkemmel, inchallah. C'est un projet d'une chanson que j'ai faite deg l'album Anger, c'est une chanson i iheddren ɣef twennaḍt, ma s lwexda n twennaḍt. Donc, j'avais l'idée de faire un clip. C'est pour sensibiliser la protection de l'environnement, et cetera. Voilà, donc, xemmemeɣ, iɣaḍ-iyi tawennaḍt. Wayen akka iḍerrun. Oui, d lwexda, c'est vraiment, c'est catastrophique, hein, vraiment, deg tmurt-nneɣ, ama, voilà, donc, J'ai entamé le clip. J'ai pris même et participé, amek i s-qqaren, Ḥmed Laḥlu, ad t-yerḥem Rebbi. D amedyaz, yemmut récemment. Donc, on a fait les prises de vue, on n'a pas nkemmel ara parce qu'il y avait des empêchements, et cetera. Mais mazal gardiɣ-tent. Donc, il a fait aussi des expressions dinna. Donc, inchallah, 2021, nkemmel le projet, inchallah. Inchallah, ayɣer ala? Voilà, sinon, dinna, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour, voyez, l'invitation. Ça a été vraiment un plaisir. Yeɛǧeb-ak lḥal yid-neɣ? Bien, ça fait plaisir. D wagi d rrezg-nneɣ. C'est l'occasion de connaître aussi les musiciens, Allah ibarek. Je vous remercie infiniment, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣṣut sslam i ṣṣḥab taddart-iw n Selwana, taɣiwant n Semɛun, akk adewwar, akk i ɣ-d-ittwalin dinna, timura n Leqbayel i merra. Bien sûr, ma famille aussi, aytma, yessetma, widak i ɣ-iḥemmlen, leḥbab, tout le monde, tout le monde. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nefreḥ ula d nekkni. Nessaram amur n lehna i medden irkelli. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ula d nekkni lferḥ-nneɣ meqqer imi telliḍ ass-a yid-neɣ. Ncallah ad nuɣal une autre fois. Ncallah. Ad nuɣal deg yennayer. Parce que ttwaliɣ-d isufar n lmakla, ad d-nas ad nečč cwiya. Yerbeḥ, mreḥba seg wass-a. Ncallah, tella tɛeṣbant yerna, tella. Taɛeṣbant ad tt-id-tawiḍ keččini. Aya xlaṣ, imala yennayer, ncallah ad nuɣal ma yekteb Rebbi, ad d-awiɣ taqecwalt n tɛeṣbant. Akka si Semɛun ar dagi. C'est promis, ad tt-id-nɛell, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Merci, abrid lehna d laman, ncallah. Bubker, kfu-tt-id s wacu k-yehwa, amek i k-yehwa, rnu-d les projets-inek. Bon, lliɣ sprépariɣ l'album, toujours akken i yettrajin les fans-inu, yal aseggas. Yefka-d Rebbi le coronavirus-ayi, iḥbes-aɣ, ama deg les galas, ama ǧǧiɣ le projet, ǧǧiɣ-t akken deg studio, ur qqileɣ ara ɣur-s. Asma, ncallah, ad yekkes waṭṭan, ncallah, ad nuɣal ɣur-s. Yewjed, yeɛni, tettraǧu kan melmi ad t-id-tessufɣeḍ. Mazal fukeɣ ara, commencé les arrangements. Ah, d'accord. Mazal ur fukeɣ ara. Asma ad yekkes le coronavirus-ayi, ad yuɣal kullec umkan-is. Acu kan, ad tuɣal s ujdid yeqwan. S ujdid, ncallah, ncallah a Rebbi. Tura ur neqqar ara succès akken neqqar, toujours ad yili 50-nni, toujours ad teṭṭfeḍ ɣur-m, ad s-tiniḍ, ruḥ kan, ur k-yekkat ara s tiṭ. Ncallah a Rebbi, ncallah, ncallah a Rebbi. Teẓriḍ aseggas-aya difficile akk fi Lezzayer akken ma llan. Acu as-nini, win i ihelken, ad t-icfu Rebbi, ncallah. Win immuten, ad t-irḥem Rebbi, ncallah. Bɣiɣ kan ad ssiwḍeɣ sslam-iw i la famille-inu akken ma llan. Ama d yemma, ama d baba, yessetma, aytma, tameṭṭut-iw. Ama d ɛemmi ameqqran i yi-d-irebban akken d amecṭuḥ, qqaren-as Zizi Racid. Netta i yi-d-irebban akken d amecṭuḥ, deg 4 snin i yiwi ɣur-s. Iwi ɣur-s, ɣur-s i ttiliɣ. Voilà, d ayen zemreɣ ad d-iniɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Am d-iniɣ, tanemmirt i kemmi, tanemmirt akk i l'orchestre-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, nexdem did-sen am akken 5 snin, 10 snin did-sen nxeddem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d wagi. Ça fait un grand plaisir pour moi. Akk widak i daɣen, tanemmirt i wid iqedcen akk di tedwilt-a Tirga Ufennan. Voilà, tanemmirt-nwen. Merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Bubker, abrid lehna d laman ula d keččini, ncallah tirga-nwen i sin ad ffɣent ɣer tafat, u ad d-tuɣalem ar ɣur-neɣ s wejdid, ad wen-yeǧǧ Rebbi ṣṣeḥḥa-nwen, surtout akked widak merra i tḥemmlem. Ma yella Tirga Ufennan tewweḍ-d ɣer taggara-ines, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'orchestre n Tirga Ufennan, Liza i yellan di terkent n Ixulaf. Ad d-iniɣ daɣen tanemmirt tameqqrant merra i terbaɛt tatiqanit n lkar HD1, bla ma ttuɣ tarbaɛt n ddikur daɣen, yak d sonoriste-nneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bla ma ttuɣ daɣen ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n Tirga Ufennan i d-iqedcen tameddit-agi yid-wen ɣef lmendad-ines, Ḥasiba Buɛli, Lyas Ḥenni, Ǧuher Ɛerruǧ, Sid Ɛli Buɛebdella, bla ma ttuɣ amsufeɣ n tedwilt-nneɣ, le maestro Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna n lxir, u msawa ɛla xir, u tizlit n Bubker, yak d Ccix Ferḥat n Karim Tizuyar, ad tili di lxaṭer-nwen u di lxaṭer n Karim Tizuyar, aḥuddu aḥunnu fell-as, teɣzi leɛmer-is, ncallah. Nnan-iyi-d kker ma tedduḍ, tikli-inek d iɛewwamen. Ah, ay ul-iw, ṣber terǧuḍ. Lemmer ma tedduḍ tikli-inek d iɛewwamen. Ah, ay ul-iw, ṣber terǧuḍ, ad k-d-iwet ubeḥri ḥlawen. Ah, deg ur llin leḥyuḍ, di lqaɛa ixreb lexyuḍ. Ay aḥbib, d acu k-yuɣen? Deg igenni ur llin leḥyuḍ, di lqaɛa ixreb lexyuḍ. Ay aḥbib, d acu k-yuɣen? Lmeḥna-w terna tettzid, mi d-ibḍu useggas ajdid. Ggriɣ-d d Allah di ttawḥid, ma d medden akk zzan ferḥen. Ulama deg wass lɛid, ufiɣ-d iman-iw d uwḥid, lehlak-iw ur yesɛi ṭṭbib, d lmektub i t-ijerfen. Meṭṭi ccfer-iw yelxi, s lxiq ifadden kkawen. Lxiq ifadden kkawen. Si meṭṭi ccfer-iw yelxi, s lxiq ifadden kkawen. S lxiq ifadden kkawen. Ah, lwerд lferḥ-iw yeɣli-d, ma d win lḥezn-iw yemɣi-d, yeqqel ukessar d asawen. Lwerд lferḥ-iw yeɣli-d, ma d win lḥezn-iw yemɣi-d, yeqqel ukessar d asawen. Ur ẓriɣ anwa i tt-yedɛan, fell-i xerben-d igenwan, ɛerqen-iyi ula d ussan, ay iles-iw fak-d lehdur. Ay iles-iw fak-d lehdur. Di lmux-iw zedɣen wurfan, iḍes-iw d nuhni t-yenfan, cbiɣ di ṭṭejra yerkan, yuli-tt inijel d aqqur. Yuli-tt inijel d aqqur. Ar ass-a ur d-iṣaḥ umkan, ar ass-a ɛewjen lumuṛ. Ah, ar ass-a ur d-iṣaḥ umkan, ar ass-a ɛewjen lumuṛ. Cbiɣ ur nesɛi imawlan, ma yehlek Ṛebbi ur yusan, anda yedda d lmeɣrur. Cbiɣ ur nesɛi imawlan, ma yehlek Ṛebbi ur yusan, anda yedda d lmeɣrur. Cbiɣ ur nesɛi imawlan, ma yehlek Ṛebbi ur yusan, anda yedda d lmeɣrur. Cbiɣ ur nesɛi imawlan, yehlek Ṛebbi ur yusan, anda yedda d lmeḥqur. Merci. Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Rebbi.